Бищун цебе дие бокьун буго нужеда баркизе нилъер тӀоцебесеб данделъи бугелъул жакъа общественный палаталде нилъер районалъул рищи. Баркизе Къайтмаздаги гьав вищи руководительлъун. Дида ккола ракӀалде, ну, не то что ракӀалде кколеб, уверенный вугони дун, нилъер общественный палатаги, нилъер вообще кинаб букӀаниги администрациялда хурхаращинал службаби, жамагӀаталда хурхаращинал службаби нилъер рукӀин бищун лъикӀал. Цогидал бакӀалде данде ккун, нилъер гӀадамалги, гӀадамазул характерги, гӀадамазул хасиятги, гӀадамазул рукӀа-рахъинги цогидаз данде ккунги, цогидазулалдасаги гӀезегӀан лъикӀаб бугин нилъерлан. Бищун лъазе кколеб жо, кӀочон течӀого кинав чияс лъазе кколеб жо буго, нилъ руго жамагӀаталъе, гӀадамазе хъулухъ гьабизе рачӀарал чагӀи. Жинца-жинца жинди-жиндир личный интересал гьаризе лъугьун, жинца-жинца кколарищинал жал гьаризе лъугьун, мекъи жал гьаризе лъугьун, киназулго настроениеги хвезабула, хӀалтӀиги хвезабула. Гьале жакъа ПатӀиматда бихьуматла ГьоцӀа школалда бортун буго половина квадратного метра шпаклёвки с потолка. Ну, это старая школа, гьеб батаго ничего такого страшного там нету. Гьеб буго 40-й годалъ бараб школа, ещё об старой системе штукатурка буго об потолокалда. Горбилалда кьабураб штукатурка, который, ну, дида лъалдаса нахъе лет 50 эту штукатурку не поменяли, но до этого тоже, я думаю, что её не меняли. И ничего страшного там нету. Бортун буго, ни штукатурка, ни потолок упал, а шпаклёвка, там слой побелки, которая над этой штукатуркой. Нилъеца, нилъер районалда жаниб, нужеда киназдаго почти лъалеб батизе бегьула, лъалареб батизе бегьула, гьабуна гӀунги тӀокӀаб хӀалде. Щуго соналъ жаниб нилъеца гьабун буго 20 соналъ цебе гьабун букӀинчӀеб хӀалде районалда. Киназего гьабун буго, цониги населенный пункт гьоркьоб тун гьечӀо. Да, нилъеца 100 соналъ цебе букӀараб школалда дида жакъа кӀоларелъул цӀияб школа базе. Или гъоб потолок поменять гьабизе бажаруларо дихъа, 40 школа цадахъ къачӀан бажаруларо, 40 садик цадахъ къачӀан бажаруларо, цин 50 населенный пункталда цадахъ кинабго жо хисун бажаруларелъул нилъехъа. Кинаб жоялъул бугони жинди-жиндир приоритетал ругони, цебе гьабизе кколеб бугони, хадуб гьабизе кколеб бугони, метер гьабуниги бегьулеб бугони, сейсал гьабуниги бегьулеб бугони, нилъер киналго жал цо къоялда жаниб гьабун лъугӀулел жал ругонаро нилъер. Цо лъагӀалда жаниб гьабун лъугӀулеб хӀалтӀиги бугонаро. Гъодинан рехун тараб хӀалтӀи кинав чиясе къваригӀун бугони образование, например, жакъа. Образование гьабизе къваригӀун буго кинав чиясе на высочайшем уровне. А как её сделать? С 80-го года нилъер образование тӀаса гъоркьун гурони тӀаде бахинабулеб бугинчӀелъул. Цониги чияс цониги бакӀалда цебе ккезабичӀо образование. Если пединституталдаса рачӀунел специалистал гьечӀунани, нилъер гьанир ругел специалистал хисулел гьечӀунани, а как это всё делать? А с другой стороны, если обратную сторону посмотреть, киназего къваригӀун буго зарплата бахинабизе учительзабазе, то есть престиж бахинабизе учительзабазе. Престиж учителя не означает заработная плата. Престиж педагога независим от заработной платы. Педагогасул престижги зарплатаги — это разные вещи. Это совершенно разные вещи. ЛъикӀав специалист, педагог сегодня востребован больше, чем лъикӀав медик. Намного больше востребован. 1500 рублей в час получает хороший педагог. Биолог, математик, русовед, химик. Они получают 1500 рублей в час. Физики. Хорошие специалисты, педагоги получают хорошие деньги. Но киназего къваригӀун буго дарсдеги вачӀун, жиндица дарсги кьун, чтобы получить 50 и 100 тысяч рублей. Так же не бывает. Хороший педагог и урокодатель — это разные вещи. Школалдеги вачӀун, гъоба 20 соналъ цебе букӀараб планалдасан дарсги кьун нахъе ун, это не означает, что он хороший педагог. Или, более того, нилъер бугони причинаби, диц бицунего по примерам, чтобы каждый человек знал, что нужно делать, что нельзя делать. Гьабиз бегьулебги, бегьуларебги лъазе бугин бицунего диц нужее. Гъоркьисала дун гьанив вачӀаралдаса нахъе с 18-го года диц лъабго нухалъ гьабуна Уздоросул школалда капитальный ремонт. нужда лъан букӀине. Кинав чияс лъан букӀине бицун буго, вот, гьанже лъан бицун буго дица общественный палаталъе. Гьанже бицунев гьатмаз так, ситуация так складывалась. Лъабго нухалъ гьабун дица доба капитальный ремонт. Линолеумги дица дозие хисана, гордалги дица дозие хисана, отоплениеги дица дозие гьабуна, кинабго къваригӀанщинаб жо гьабун дица. Ну, школа бан буго кӀкӀалахъ жаниб. ЦӀад бараб мехалъ лъим букӀине кколеб, лъим ине кколеб кӀкӀалахъ жаниб бан буго школа. А кто в этом виноват? Виновата в этом моя администрация, в которой я сегодня работаю? Нет, конечно, не виноват. Доб школа балеб мехалъ дозул жамагӀаталъеги росдаеги батӀалъи бугинчӀо, киб доб школа баниги. Дозие долъул абсолютно без разницы буган доб щиб абунаниги. А дой специалист нужехъе хъвадаризе лъугьуни. Она же знает это всё. Она же прекрасно знала, что дица босун дозие линолеумги хисун бугана, дица дозие босун гордалги хисун бугана, дица дозие босун отоплениеги хисун бугана, дозие къваригӀанщинаб кухняги дица дозие гьабун бугана. Кинав къачӀан бугарал дозул? И потолки сделал, всё сделано было. А вот она выделиться даже должна, нижеца дой кӀодо ани гьелъул, Москвалдеги йитӀана нижеца дой, цеги ккезегӀан нижеца дой, цинги цогидаса нухалъе гӀарацги кьуна, жоги абун йитӀун йигелъул дой, она же теперь почувствовала, что она, ей всё можно делать. Вот так нельзя делать. Гьедин гьабизе бегьуларо. Цин ургъизе кколаан гурал доре иналде цере, а щибдай гьаб школалда гьабун буго? Или щибдай гьабунеб жо? Гьоле Харахьире ана школалде балагьизе. А что, балагьизегун от того, что общественный палаталъги цоги-цогидацин газеталда хъванилан гьабураб жо хӀалде бугони. Общественный палаталъ батаниги, цинги гӀадамац батаниги, добе гьаниб хъванилан гьабураб жо бугонаро хӀалде. ХӀалде гьабула жинди-жиндир заман щвараб мехалъ. 30 соналъ бугана гъоб труба гъоба. Харахьи. 30 соналъ бугана гъолъул махӀги бачӀун, кӀуйги бачӀун гъоба. Единственный кӀиго-лъабго сон буго ахирисеб гьаниб районалда нормальный тӀурччи бачӀин байбихьараб. Гьанже лъан гьаниб бачӀун вана газовый тӀурччи, росул жани хӀухьел цӀазе бажарулареб. Все терпели это всё. Кинацаго хӀехьон вана, пока личные интересы двух человек, заведующий садиком или ещё кого-то, не появились, кинацаго хӀехьон вана кинабго. А гьанже уже всё, уже вышли за пределы этого всего. Личный интерес гьаризилан нилъер районалда хӀалде гьабизе бегьуларо. Личный интерес гьаризе къваран батани, личный жинди-жиндир проблемаги босун рачӀине ккола аскӀоре. Жо вихьизавизе къваран батани, вихьизавизе ккола в другом направлении. Цогидаб рахъалъ вихьизавизе ккола чи. Гьединал жалги къватӀире хъвадарун, гьединал жалги гьарун рихьизаризе кколаро чай. Куталда гӀемер хӀалде гьабун буго дица районалда. Бокьарав чи вахъа тӀаде цониги дица абураб жо гьабичӀун дарабатани. Гьеле гьанже жанив вуго 15-20 чи общественный палаталъ. Вахъа тӀаде цониги дица абураб жо гьабичӀун, гьабичӀин дица гьабниги, или гьабниги дица мекъи гьабунин абурав чи. Асфальтищ дица росабалъ тӀечӀун тараб, школабазда ремонтищ дица гьабичӀун тараб, садиказда ремонтищ дица гьабичӀун тараб, лъинищ дица бахъичӀун тараб, токалъулищ дица вопросал решать гьаричӀун тарал, газищ дица бачинчӀун толеб бугеб, или что было не сделано? Или цониги населенный пункт, гьанже жанив вуго, гьеле нуж свидетелал цере, цониги населенный пункт рахъа тӀаде дица хӀалтӀи жаниб гьабичӀеб. Цониги населенный пункт из 50. Бугеб батани рахъа тӀаде, вот, дица гьабниги росулъ хӀалтӀи гьабичӀилан абизе. Дица бахчулеб лъиласаниги. Дица открыто бицунеб буго кинавго чиясда. А жамагӀаталъ абула цинги жоддаяб лъалеб бугинчӀила. А почему лъалеб бугинчӀеб? Вы же общественники. Вы же каждый населенный пункт представляете. Нужецаги гъоб бицунеб гьечӀони, гӀадамазда дицаги бицунеб, а кто должен знать, говорить это всё? Или дун вахъине кколев вуго гьанже къватӀиве, дица гьаниб школа къачӀан, дица гьаниб садик къачӀан жамагӀаталда цебе бицине. Это что ли работа? Гьеб гурелъул нилъее къваригӀун бугеб. Нилъее къваригӀун буго цадахъ хӀалтӀизе. Цадахъ хӀалтӀизе, район цебетӀезабизе. Не районалъул бугебщинаб чороклъи къватӀиб чӀвазабизе къваригӀун бугеб. Районалъул бугеб чороклъиги нужда анцӀго-анлъиги лъала дида гьаниб квешабги лъикӀабги жо. А кинавго чияс къваригӀун буго жакъа гъоб цебе бугараб къайдалъ рокъо-рокъо лъинги чӀезабизе администрациялъ, хорошо, чӀезабун буго жив чияс лъин. Цониги бицо лъин гьечӀев чи Хунзахъ. Киназего чӀезабун буго лъин. Канализация гьечӀев чи бичӀчӀизабе цо, чӀезабе. Киназего буго мусор баччулеб бугищ къватӀибе? Баччулеб буго. Нужда бихьанищ гьаб нилъер Хунзахъ гьадин гьарурал мусорный контейнерный площадка цониги бакӀалда? Бихьарав чи ватани вахъа тӀаде или Махачкалалда, или цониги бакӀалда батани, бихьизабеха дида гьалдаса лъикӀал мусорный контейнерный площадка бугеб бакӀ. А цониги чияс нужеца абурищ, цониги нух росулъ тӀадеги рахъун, ле, жамагӀат, нилъеца мусор къватӀиб бачаралъ гӀарац кьезе кколин, гьал чагӀи нилъеда цере хӀалтӀизе тарал чагӀи гуроналилан. Абулищ лъицаниги? Или лъел дол труба къачӀазе ккани, гӀарац кьезе кколин, бакӀарин гьав чияс гӀарац. Или канализация биххани, гъоб къачӀазеги цогидал кьезе кколин гӀарац. БачӀунищ гьабула лъицаниги гӀарац? БачӀунищ щунив часго? Дур къварилъи щиб бугеб, дур щиб кам бугилан гьикъизе? БачӀунаро. Гьеле гьеб буго нилъеца гьабизе кколеб хӀалде. Гьелдасан байбихьизе ккола кинабго. Дида цӀакъ кутакалда лъикӀ лъала гъоба, лъил дымоходалъ къватӀибе труба, доб кӀуй бачӀине бугел, кисал махӀ бачӀине бугел, дида цӀакъ кутакалда лъикӀ лъала. Но нуждаса лъикӀ лъала дида гьаниб росо жани, дица абулеб, слушайте, гьабе нужеца зелёнкаби. Зелёнкаби гьаре на жилые дома. Щай гурелъул жакъа метер ккана доле пожар. Дой чӀужуялда абулеб, кьеха документал дур рихьизе. ГьечӀо долъул документал. Документал гьечӀони долъие кьоларо возмещение. Цо, кӀиабилеб долъие щибниги дотациял щоларо, субсидиял щоларо, щибниги кьоларо долъие, потому что у неё нету этой зелёнки. Долъул зелёнка гьечӀолъиялъ, ну, скоро ж налог кьезе бегьулеб бакӀалдаса, дица жакъа 500 рублей кьезе ккола долъул бакӀалда налог. Долъул бакӀалда. Хотя эти люди могли бы 100 рублей заплатить и лъугӀизабизе налогал. Сунтла хӀинкъун. Щиб къваригӀун бугелъул гьабуларе, налогал кьезе кколел, а что, налогалги кьечӀун, цоги жо кьечӀун, а кисанха бюджет лъугьине бугеб? Киназего пенсия къваригӀун бугури? Киназего детский гӀарац босизе къваригӀун буго, киналго выплатаби къваригӀун буго киназего. А откуда их взять? Нилъеца налогалги кьолел гьечӀунани, цоги-цогидал жалги гьарулел гьечӀунани. Киса нилъеца босе бугеб? Или нижеца нужее гьукъизе чукъулеб цониги бакӀалде рачӀине, или нижеца нужеда гьукъизе чукъулеб цониги бакӀалда участие гьабизе. Или щиб бугоналъун? Да, конечно, дица гьукъула нужее инегун больницаялде, больница проверить гьабизе. А что, вы специалисты, что ли? Кто из вас специалист по больнице? Медицинищ нужда лъалеб, лечениещ гьабизе кколеб нужда лъалеб, щиб лъалеб нужда, нуж ине кколеб дуре балагьизе. Нуж къваригӀун батани, никаких проблем нету, дица цадахъ чиги витӀила, специалисталги рачун нуж дой ритӀила балагьизе. Или дица витӀун вуго телевидение по школам. По школам он ходит по моему поручению, по садикам он ходит по моему поручению, по библиотекам он ходит по моему поручению, по культурным учреждениям ходит он по моему поручению. А почему он не должен ходить? А нужеца цониги час гьабулищ гъозе замечание? Библиотекалда вугев час щиб хӀалде гьабулев вугел, нужеца замечание гьабулищ гъозе цониги нухалъ? Гьабуларо. Школалда ругел чагӀаца дарсал кьолел ругонаро или 20 сонал цере ругела планалда рекъон дарсал кьолел ругонаро, нужеца гьабулищ гъозе замечание? Гьабуларо. Нужеца щиб замечание гъозе гьабулеб? Квана жо кьун буго лъималазе не тот. Квана, всё. ТӀокӀаб жо гьечӀелъул нилъер лъималазе школалде ритӀулел руго кваназаризе. ЦӀалдералъул лъиениги гурелъул. Электронный дневники гьабун бугеб родительзабаца. Почему не делают электронные дневники? Щиб къваригӀун бугелъул? Жакъа щиб, телефон кодове щив вуголъул? Киналго родительзабазул руго кодор телефонал, лъималазулги руго. Это 5% родителей, которые с кнопочными телефонами. Хутарал киназул руго телефонал. Родительзабазул рачӀуни лъималазул руго телефонал. А в чём проблема? Почему общественная палата инигун школалде цадахъ нижер комиссиялда гуле, родители, почему вы в школу не приходите? Или почему в школу носите телефоны? Почему разрешают в школу телефон носить? Гъоле жакъа нижеца решение принимать гьабуна, мы ещё посмотрим, кто этот телефон туда занёс. Нижеца решение принимать гьабуна, школа телефон риччачӀон ругине. А почему эти люди ходят с телефонами там? Щиб къваригӀун бугелъул? Чего не хватает нилъер чагӀазе? Нилъер чагӀазе гӀоло руго буго личное внимание на себя. Если хотите личное внимание, чтобы на вас уделяли, нуж рачӀа дида аскӀоре, бихьизабе что-то, что-нибудь хорошее. Бихьизабе, гьале дир ругар учитель. Вот прекрасно, нилъер районалъе положительный пример бихьизе гъоле, пожалуйста. Ин жиндица заработать гьабулев вуго, туристалги вовлекать гьарулев вуго, гӀадамазеги лъикӀ буго, жиндиего лъикӀ буго. Это же прекрасно. Это прекрасно. Нилъеца администрация районалда гьабун буго больше, чем достаточно. Уже пора деньги собирать. Нилъер районалда гьабун буго почти 100 гостевой дом. 100 гостевой дом, как минимум, если не все 500. Оле, бокьараб гостевой домалда бицуна. Гъоз кьезе ккола лъе гӀарац по коммерческой цене. Гурищ, Гьарбик? Так должно быть. Гъоз кьезе ккола мусоралъул гӀарац по коммерческой цене. Кьолищ гъоз гъоб? Вообще кьолищ гъоз гӀарац? Гъоз гостиницалда принимать гьавула 50 чи, 50 чияс хвезавула по 200 литров воды в день. Это 10 раз больше, чем частный дом. А ни копейки денег они за это не платят. Вообще ни копейки не платят. А за счёт чего мы должны это всё делать? И как мы это всё должны доводить до людей? Для этого есть, я думаю, что помощник. Для этого же создана общественная палата при главе района. Она же так и называется, общественная палата при главе района. Не для того, чтобы искать, какие проблемы у нас есть, или там искать, какие недоработки района, гъозда бугеб гӀайибал ралайзе районалда ругел. Гъолъие бугеб жо гурелъул общественная палата. Общественная палата буго районалъе, администрациялъе кумекалъе бугеб организация. Нижеца гьабулеб буго, нилъеца цадахъ гьабулеб жо къватӀиб бихьизабизе гӀадамазда. Нилъехъа гьоркьоб хутӀараб жо батани, нижеда аскӀореги рачӀун абизе, валла, гьаб бакӀалда гьаб жо гьабунани, щибдай бугина. Или кин бугин, нижеца гьабичӀун тола, нижее бокьилъун гурелъул гьабичӀун толеб. Нижее кутакалда бокьун буго кинабго хӀалтӀи гьабизе. Нижеца ресалда рекъон гьабулаго. Нижеца хӀалтӀи гьабула, нижер бугеб ресалда рекъон. Рес гьечӀеб бакӀалдасан хӀалтӀиги гьабун хвезабизе гӀарац бугунарелъул нижер. Гьединалщинал суалал нилъер ругона гӀемерал. Кутакалда гӀемерал ругона суалал, гьабизе бокьараб жо бугин дура. Москвалде ругана ниж форумалде, нужда рихьун ратила, цоязда бихьун батила, цоязда бихьичӀун батила, гъоба лъунги руго гьесиб суратал, встреча, и с Путиным встреча была кутакалда положительный, кутакалда лъикӀаб встреча. Да, Путиницаги прямо абуна, что он понимает, в какой трудной ситуации главы районов и сельских поселений, потому что они работают с людьми. Они работают на земле. Нилъ руго гьанир гьадур хӀалтӀулел чагӀи, гӀадамазда гьоркьорги ругун, жакъа лъикӀаб, квешаб кинабго бицараб жо гьабизе кколел чагӀи кибе хъваниги, кибе битӀани кагъат. Всё равно бачӀун нилъехъе тӀубазабизе кколел чагӀи руго нилъ. Добасан лъицалцаниги абун гьабичӀо, нилъеца в первую очередь гьабула нилъецаго на месте бажараб жо. Кибени хъвазе кколаро, лъиданиги абизе кколаро. Нилъеца абизе ккола. Гъодинаб лъикӀаб къимат кьуна Путиницаги главам. Глава муниципальных образований, без разницы, сельских поселений или районных администраций, 27 тысяч, почти 8 тысяч представителей муниципалитета ругана дура. Кинабго Россиялдаса ракӀарун. Досги гъобго жо бицанаха, батӀияб жо щиб гъос бицинеб, 20-ги 30-ги соналда жаниб хӀукумат хисизабун бажаруларо. Ну, жакъа нилъеда бугеб ахӀвал-хӀалги, жакъа нилъер бугеб положениеги, додинав руководитель гьечӀон, додинав представитель гьечӀон, аб лъицаниги хӀехьолароха, лъицаниги хӀехьоларо аб. Да, определённо чагӀазе бокьун батичӀун бугин бегьула, гӀемерал гӀарацги бугел, цинги чӀобого кинабго щварал чагӀазе бокьун батиларо гьадинаб хӀукуматал, дол тӀурунарал чагӀи бихьана гури нилъеда багьа нилъер гӀадамазул. Вот с 22-го года бихьана нилъеда. Доба абулеб бугин, нужда бихьун батила премия «Служение». Бихьарищ, доба кьолеб бугеб премия Москвалда. Ну, что там давали, бихьизабулеб бугинчӀо, но премию давали за активное участие в общественных делах, муниципальной службе. Но в основном бихьизабулеб бугеб доба помощь СВО. БатӀи-батӀияб направлениялда, кинаб направлениялда бугониги, жодоца рокъоб гьабулеб бугониги, къватӀиб гьабулеб бугониги, частном виде, в общественном виде или в каком-то виде, гӀемерисеб бугана помощь участникам СВО. СВО-ялдаги кьолеб буго, кӀвар бихьизабулеб буго нилъер, и в том числе по всей России. Нилъеда лъала, нилъер районалдаги гъобги бихьизабизе ккола нилъеца, почему гъоб бихьизабуларого буго нилъеца? Нилъеца гьабичӀун тараб щиб бугеб районалда, конечно, 500 участник СВО. 500 чи вуго нилъер, грубо говоря. Да, из них 450 человек, 400 человек почти, которые служили, работали до начала этой службы. Ну, гъозие щибха нижеца абулеб? Гъоз нилъее гьабуни гуро, нилъеца гъозие гьабизе кколеб жо бугонаро жакъа. ГӀадамас кӀалги кӀалъан берцинго, цинги цоги-цогида бажараб, нилъехъа бажараб жо гьабун гурони, гъозие рукъзалги гьарун, гъозие машинабиги росун, гъозие кинаб жо гьабун нижехъа бажаруларелъул. Но вдовабазе, чӀварал военнослужащиязул лъималазе нижехъа бажараб жо нижеца гьабичӀун толароха. КӀвараб вниманиеги гьабула гъоба, вопрос бачӀана гъоб, дир отчёт кьолеб мехалъ нужда рагӀунги батила гъоб, ГьацӀалухъа чӀужуялъ, кӀиго вас вугила, лъабго лъимал, нижеца гъозие якобы внимание гьабичӀилан. Во-первых, киналго садикалда ругел лъималазе нижеца уже чанали сон буго подаркаби кьолел. Киналго садикалда ругел лъималазе. Первый, четвёртый классалда ругел лъималазе нижеца гъоццалаби кьуна подаркаби, исанаги кьуна подаркаби нижеца. Илдас тӀаде ругел лъималазе гьеб такой необходимости тоже, наверное, нету. Ну, нижеца дополнительно внимание гьабула чӀварал военнослужащиязул лъимал ратани гьезиеги. И ункъо-щуго лъимал военнослужащиял ратани действующий, гьезулги гьабула нижеца дамниги внимание. Ункъоги щугоги лъималги хьихьун жакъа рокъойги эбелалъе бигьаго бугунарелъул. Гъозде гьабула нижеца внимание, ну, цоги кӀиго лъималги чагӀада бичӀчӀизе ккола гъодинаб жо. 500 военнослужащиязул 1000 лъималаз ккун нижехъа бажаруларелъул. Гъозие внимание гьабизе тӀадкъан бугуна жиб-жиб школалда, жиб-жиб садикалда, бажарараб бакӀалдаса гьабизе цонигал гьоркьорги риччачӀого. Жиб-жиб чиясе, дица цогинаб бицуна, жиб-жиб чиясе рукъзалги ран, жиб-жиб чиясе кинав жуги гьабун нижехъа бажаруларо. Ну, нилъеца кинацаго гьабизе ккола гъозда гьоркьосан заслуженный, достойный чагӀазе, мискинал чагӀазе гьабизе ккола кумек. Нужда ракӀалда бугищ гьечӀищ дида лъаларо, гъоб ковидалъ заманалъ букӀана киназул кумек. Дица киназул кумек гьабун бажаруларо нилъехъа. Пенсионерал, пусть не обижаются, до периодалда рукӀана пенсияги босун, 15 тысяч батаниги, 20 тысяч батаниги пенсияги босун, моцӀи кваназе ура гӀарац хотя бы тӀокӀаб жо гьабичӀониги. А молодёжь, молодой семьяби, къватӀирги дуранирги хӀалтӀил ругарал гӀолохъанчи росги, хӀалтӀуларел чӀужуги, доб ковид сабаблъун довас рокъойги вачӀине ккун, рокъов чӀарав чи вугана нилъер, нилъеца внимание гьабизе кколеб положениялда. Гъодинал чагӀазе гьабизе ккола нилъеца внимание. Нилъеца рищизе ккола гьоркьосан заслуженный, достойный чагӀи кумек гьабизе. Нилъехъа бажарулел чагӀи. Да, нилъеца решение гьабун нижеца исана новогодний праздник гьабизе маломобильный гражданазе, лъималазе, с ограниченными возможностями лъималазе гьабизе ракӀалда. Ну, гъоб погода нужда бихьана, гъоб къоялъ бачӀараб погода. Ну, гъодинал жал нижехъа бажаруларо гьарун, гъоб къоялъ гьанир лъималги ахӀун, гъозул жаваб кьезе ккани, жиб-жиб росабалъ гъолги ахӀун, нижехъа бажаруларелъул гъозул жаваб кьун. Гъобги нилъеца цоги къоги данде ккезабун, цоги мероприятие гьабизеги гьабун, гъолъиги данде ккезабулин нилъеца гъоб. Гьединал суалал гӀемерал руго нилъер, нилъер общественный палатаялъги гьабизе кколеб, администрациялъги гьабизе кколеб. Кинав чияс абула администрациялъ гьабизе кколила, учительзабазул зарплата дагьаб бугила, медиказул зарплата дагьаб бугила, цинги цоги-цогидал. Ничего подобного. Жакъа чан хӀалтӀун париха нилъеца рачун ругел на МРОТ. Анлъго специалист, главный специалист администрациялда хӀалтӀулел руго, доводить гьабун буго зарплата до минимального размера оплаты труда. Нужеца представить гьабулищ, нижер зарплата кигӀан бугали. Нижер бокьарал киназулго уборщицабазе щола минимальный размер оплаты труда, и нижер специалистазеги щола. Потому что такие зарплаты у нас. Гъодинаб положениялда руго, не от хорошей жизни. ЛъикӀ бугун гурелъул ниж гъодин ругел. Поэтому балагьизе ккола, нилъеца къватӀибе кьвагьунин, цинги бицунеб бачӀунеб жо бугонаро кинабго. Бихьулеб къо, конечно, нижер администрациялъул хӀалтӀухъабазда гӀезегӀан къо бихьула. ГӀезегӀан нагрузкаги букӀуна. Цинги уже 10-15 соналъ хисичӀогон количество сотрудников администрации. Кинабго жо хисулеб буго, нагрузка хисулеб буго, тӀадкъараб хӀалтӀи цӀикӀкӀунеб буго, а количество хӀалтӀухъабазул добго буго, с 2014 года хисичӀогон зарплатаги буго, на 4% тӀадеги бахун. Гъодинал киналго вопросал нилъеца, нилъее гьабизе бокьаниги, гьабун бажаруларел жал нилъеда бичӀчӀизе ккола киназдаго. Гъоб бичӀчӀуларев чиги нилъеда гьоркьов ватиларо. И гӀемерал чагӀи рукӀуна, вообще большинство рукӀуна баркала кьолел. А вот гьоркьор камуларо цо-цо кӀиги чи, гаргачӀун чӀоларел больницаялдасанги, школалдасанги, администрациялдасанги гаргачӀун чӀоларел чагӀи гьоркьор камуларо. Кис-кирего рукӀуна гьал. Киналго учреждениялда, организацияздаги, вообще кинниги киналго чагӀи удовлетворенный рукӀунарелъул. Гъо чи кӀалъалев вугонани цониги чи, гъосда гьикъизе ккола берцинго, что не хватает, что случилось? Нилъер больницаялдаса жакъа кӀалъазе ккани, щиб буголъун гӀилла? Щиб гӀилла бугеб нилъер больницаялдасан, нилъ гьадин лъикӀ тун ругел больницаялдасан тӀасан кӀалъазе? Квачалищ ругел, ракъун тунищ ругел, дараби гьечӀонищ ругел, врачал гьечӀонищ ругел? Или что там есть? Или нилъеца гъоб цо кинаб бугониги, жинда бихьараб жо къватӀибе хъванилан, от этого же легче не станет. Гъолъ хисуларелъул щибниги жо. Нилъеца къватӀибе хъванила гъоб хисуларо. Да, кутакалда бедственный положение буго больницаялъул ГьоцӀалъ. Гьеб кутакалда лъикӀ лъала дида. Чем Харахьибги Киски-Бигуласа цӀикӀкӀун, ГьоцӀалъ буго 2 на 3,5 бугеб, 2,5 на 3,5 палатаби руго, ГьоцӀалъ ункъо палата. Жаниб МДФ-алъги абураб. ГьабсагӀат кинниги хӀалзабулареб. Вот в таком положении они. Ну, гъолъие гьабун ана решение цӀияб базе, не получается сразу. Щибха жакъа хехде кӀанцӀизеха кколеб гъоб гьечӀилан. Гъолъ лъугьунеб жо бугони щибниги. Или гъодинабго положениялъ рукӀуна, оба росабалъ, например, гьабулеб бугони хӀалтӀаби. Доле цӀадаб базабуна ФАП. Гьале нуж зан грамотный, зан ЦӀадаса хъаладухъе буго 500 метров. Гьабураб тротуарги буго, аскӀоб къварамгарищ доба ФАП? Или, например, Сиухъищ ФАП къварамгараб? А бана ФАП цӀадаб. Гъодинал вопросал, хорошо, более того, бана ФАП цӀадаб. Щиб хӀалтӀи хабра ЦӀадаса жамагӀаталъ жодор ФАП балеб бугин гьаниб кумек гьабизе? Или гӀемераб заман бугана жаловаться гьарулел, нужехъе общественный палаталдаги ругана жаловаться гьарулел, загӀип ФАП гьечӀилан. Гурищ, Ислам? Жаловаться гьарулел ругана. Гъоле бана гъоба ФАП. ЦӀияб ФАП бан кьуна гъозие. Модульный, современный ФАП. Чан къоялъ рахъарал загӀиса гӀолохъаби кумекалъе ФАП балеб бакӀалде? Хунзахъа чагӀиги ритӀун, Хунзахъа гӀолохъабиги ритӀун тӀуна ФАПалда цебе бетон, подпорный къед гьабизе. Хунзахъа чагӀиги ритӀун, а зачем? Гъоба чи гьечӀеб бакӀалда зачем ФАП базе кколеб? Хварал чагӀи ругеб бакӀалда базе кколеб жо бугонарелъул ФАПал. Гъоле гъоба бана гъо. ГӀадан чи, жамагӀат гьечӀеб бакӀалда бана ФАП. Для чего? Неужели элементарный тӀадеги рахъун цо къоялъ субботник гьабун жодда цебе гьаб жо гьабизе бажаруларо жамагӀаталъухъа? Или кинабго жо базе кколеб? Дун кутакалда кинав час абула, дица гӀоротӀа хӀалде абуна. Кутакалда вохарав дун гӀоротӀа хӀалде абизе щвани. Дица 100 гъурущ кьуна, 50 гъурущалда хӀалде абула гъо жо цо тӀаде. ЖамагӀатги тӀаде бахъун. С удовольствием гьабула дица гъозе хӀалде гъоба. Вот абсолютно без каких-либо препятствий бокьараб бакӀалда хӀалде абула дица гъозе. Щай гурелъул гъозул жамагӀат бугелъул гъоба. Гъозул жамагӀат буго гъоба тӀадеги рахъун абулел. Доле Сиухъ. Дозие гьабизе бегьула хӀалде. Дозул ругелъул аскӀор чагӀи чӀезе, главас аскӀор чӀезе чагӀиги руго, цоги-цогидалги руго дозул. А почему доба цӀадабги гьабизе бегьуларо, загӀипги гьабизе бегьуларо гъодинал жал? НакӀкӀилъ гьабизе бегьула гъодин, гурищ, Сайбула? НакӀкӀилъ рахъуна тӀаде, гъозие гьабизе бегьула бокьараб хӀалде. А цогидаз щиб гьабизе кколареб? Цогидаз щиб гьабизе бегьулареб хӀалде? Лъие гьабулеб бугелъул, ФАП дие гурелъул гъоба балеб бугеб. ФАП балеб буго гъозул жамагӀаталъе, гъозие лъие бугин балеб буго ФАП. Гъодинал суалал. И что связано с туризмом? Туризмалда хурхунги гӀемерал суалал руго нилъер районалда. Бегьула туризм, бегьуларо туризм, лъикӀаб букӀуна туризм, лъикӀаб букӀунаро туризм. Абсолютно даже обсуждению не подлежит этот вопрос. Гьеб туризмалъ хьихьула хӀукумат. Гурищ? Туризмалъ хьихьула хӀукуматал. Не то, что Хунзахъ район. Нужеца хӀисабе, элементарный вопрос. Хунзахъ районалда вачӀун дица жиб-жиб нухалъ бицуна гьаб суал. Поднимать гьабула. 100 000 чи вачӀун вугилан те Хунзахъе гъоркьсал, хотя 200-ниги вачӀун вугин. Жиб-жиб чияс азар-азар гъурущ тани районалда жаниб. 100 хъаладухъ, 100 Хунзахъ, 100 Батлаичиб, дубани по 100 рублей тун, тана гъоз по 1000 рублей. Чан миллион кколеб? 100 миллион бачӀун нилъе цохӀо. ГӀадамазе кодобе бачӀунеб гӀарац буго, кибениги инчӀого. Гъолъул заралищ бугеб нилъер районалъе? А цо чиясе бокьичӀогонилан, цо чиясда мекъи бихьунилан, конечно, это не нужно делать. Доле войсковой часть банилан гаргал руган нилъер чагӀи жиндир заманаялъ. Биччалеб бугинчӀо войсковой часть базе. Жакъа доле 400-500 чи хӀалтӀулев вуго нилъер войсковой часталда. Хорошо, бугинчӀан дол щиб гьабизе бугара? Войсковой часть бугинчӀан долгощин тукабищ хӀалтӀизе ругарал, долгощин гӀадамазе хӀалтӀийищ бугине бугараб, дол цоги-цогидал вспомогательный хӀалтӀабищ дора ругин ругарал. Щиб бугоналъул? Поэтому Поэтому дида ккола гьебги обсуждениялъ нужеца, нужеда лъалелъул. Дидасан гаргадулел чагӀиги нужеда лъала, но дидасан гаргадани цогидал администрациялдасан гаргазе тоге. Дидасан гаргадулел ругонаро всё равно. Ну, хотя бы администрациялдасан гаргазе тезе бегьулароха. КӀалъазе тезе бегьуларо, щайгурелъул нилъер администрация жакъа жаниб гьабун буго гӀунги тӀокӀаб хӀалди районалда. Где-то к концу января, Аллагьас хъван батани, хвечӀонин чӀун хутӀани, гьабизе буго отчёт. Дом культуралда жиб-жиб санайил гьабулеб къагӀидалъ, но исана гьабула пятилетний отчёт. Гъоре рачӀ балагьизе бокьарав чи, гъобаги бицина, изан лъикӀаби квешабги жо. 2 соналъ цеве нужер председательго ниж гъура Союз художниковалда или там какое-то мероприятиялда гьанур чӀарму гъосамна, эбгушин хӀалтӀи гьабизейищилаха бугеб районалда. Конечно, гьабизе буго. Гъоле нилъер гьабсагӀат хӀадурун буго гьанлъго проект школадул. Проект, смета, экспертиза полностью хӀадурун буго. Цо садикалъе хӀадурун буго. 15 населенный пункталда водопроводал рачунел руго полностью. Щуго населенный пункталда водоотведение гьабизе буго полностью. Это же, это всё готовый материал. Бокьараб къоялъ, санагӀалъ ккараб мехалъ, гьоркьоб бугелъун, давниги хӀукуматалда рухӀ речӀчӀараб мехалъ, нилъее щвезе ругел объектал. Гъол кирениги унарелъул гьарурал проектал. Гьединащинал жал бицине ккола нужеца, нижеца бицине кколаро, нижеца бицинеги бихьизе гуро хӀалтӀи абулеб. Нижеца абула хӀалтӀи по необходимости, къварараб жо жамагӀаталъе. Бихьулел чагӀиги рукӀуна гъол, бихьуларел чагӀиги рукӀуна. Гьединлъидал гӀемерал суалал рукӀине бегьула нужерги, гӀемерал суалал рукӀине бегьула нижерги. Гьадинал мероприятиял хъайдмаз хотя бы полугодие один раз, квартал диц абиларо, потому что ежеквартально нилъ ракӀарунги жинди-жиндир проблемабиги гьарун бажариларо, ну, хотя бы полгода один раз нилъ ракӀарани бажарулеб бугони, квартал тоже никаких проблем нету. По вашей инициативе, нужер инициатива бугонани, дун хӀадурав вуго нужее проблема гьабичӀого ракӀаризе. Дие бокьун буго абизе, нилъ общественный палатаялде рищун щуго моцӀалда. Жакъа нилъ гӀенеккана нилъерго районалъул цевехъан НурмухӀамадица рицарал хӀалуцарал захӀматал, захӀмалъи гьитӀинаб жоялдаса цӀикӀкӀун бачӀарабги квеш букӀинги бичӀчӀизабуна, эбги жив-жив чиясда лъала гьеб кин букӀун, яни. Нилъеда лъалебги букӀун батила НурмухӀамадица бицараб, лъаларебги букӀана, бичӀчӀулебги букӀун батила, бичӀчӀуларебги букӀун батила, гьединлъидал цо жиндирго бугеб ракӀунтиги, жиндирго бугеб хис-бас гьабизе бокьиги загьир гьабураб хабар кканин жакъа гьаб бакӀал жани нилъерги цинги районалъул цевехъан НурмухӀамадилги. Гьанчи нилъ руго районалъул хӀакимзабаз бицунелъухъги гӀенеккун, ругел захӀматал суалалги нилъеда ричӀчӀун, кӀварас кӀвараб бицинеги лъикӀаб битӀаралъул рахъги ккун, къадаралъул рахъги ккечӀого, гьеб жо данде кколаро жо бугин абизе жиб-жиб росулъ, нилъ батӀи-батӀияб росулъ ругелъулха общественный палатал жанир рачар чагӀи, гьабураб бихьизабун, гьабичӀеб гьабулеб букӀин бицун лъан, бугеб положение бичӀчӀизабизе нилъеда тӀадаб букӀин дидаги дагьаги лъикӀ бичӀчӀана НурмухӀамадил цинги рагӀиялъухъ гӀенеккараб мехалъ. Щуго моцӀалда жани гӀемераб жо гьабун бажарулев чиги вукӀунаро, амма кинан кин букӀаниги, нилъ гӀадада чӀун рукӀинчӀо, нужер цӀаралдаса дицаги чанги, цинги гьабулеб республикаялда бугебги, районалда гьабулебги гъорлъ гӀахьаллъиги гьабуна. Цинги гьелъулги цо баян гьабила. Нилъеда гьабизе ракӀалда бугеб, дандбазе кканиги, нилъее къваригӀараб, чара гьечӀого къваригӀараб гьабсагӀат жакъа абизе нилъее рес букӀинги, нилъеда ракӀалда бугеб, бер-квер щолареб, хадуб гьабизейила тараб батизеги бегьула, нилъеда лъалареб батизеги бегьула, гьабизе ракӀалда бугебги батизе бегьила, гьедин бугониги жакъа нужедаса рагӀизе бокьун буго, щиб нужер пикруялда сунде тӀаде кӀвар кьела, щиб гьабизе мустахӀикъаб бугеб ва щай гьедин гьеб бугебани, жиб-жияс нужер-нужер пикру загьир гьабизеги. Гьединлъидал дица гьанже цо кинанки букӀани, цо щуго-анлъго минуталда жани нилъедаго гьабизе кӀвараб, гьабуралъул цо баян гьабилин. Гьелеха августалда нилъер, нилъ тасдикъ гьаруна, данделъиги гьабун, председательги вищана, хадув телевидениялдаги ун, жиб-жиясда тӀадкъараб масъалаги, кина комиссия буги, щиб гьабизе ракӀалда буги, лъица гьабизе бугебани, гьебги киназдаго загьир гьабуна. Хадув августалъул байбихьуда ва ахиралдаха нилъеца гьабулеб хӀалтӀиялъе цо гьитӀинабго кумек щвезабизе кӀвана гьадинаб суалалъ. ГӀурусалъ бицинин. Вот мы от имени Общественной палаты оказали материальную помощь для участия в двух турнирах чемпионата Республики Дагестана двукратному чемпиону Дагестана по шахматам, хунзахцу, нашему земляку Али Магомедову. Он выступал от имени Общественной палаты на этих двух чемпионатах, которые прошли в Махачкале, в Республике Дагестан. Хадув, совместно с главой мы приняли участие в форуме Республики Дагестан, который назывался «Диалог общества и власти». Это было 21 августа в Махачкале, Доме дружбы. Очень интересные были доклады, был Меликов, были выступающие, и очень толково, содержательно прошло это мероприятие. От имени Общественной палаты 1 сентября, значит, я лично принял участие в первой школе, сделал, на мой взгляд, неплохое выступление. И, соответственно, значит, на этом же выступлении были приняты несколько человек, значит, в ряды движения первых. И мне показалось, что желающих стать в ряды движения первых было гораздо больше, чем приняли в этот день, значит, 1 сентября, где я был в качестве почётного гостя. Ну и не только я. Значит, в том же 1 же сентября у меня было хорошее желание, значит, поехать в селение Шетуда, посмотреть новую школу. И было понимание того, что там уютно, там действительно можно проводить какие-то мероприятия, там курортная зона Матлас рядом, природа очень красивая. Хотел познакомиться с преподавательским составом, нашим членом Общественной палаты Анжелы, которая работает завучем в этой школе. Ну и пришёл к выводу, что если нам нужно будет проводить какие-то мероприятия с приглашением гостей, можно согласовать с районной администрацией, согласовать с дирекцией школы в Шетуда через Анжелу, и непосредственно хорошая, нормальная база для таких престижных мероприятий в Шетуда присутствует. Я был приятно удивлён. Значит, 1 октября была предусмотрена, значит, следующее мероприятие. Что касается юбилейных мероприятий, мы все свидетели, какая огромная работа была проделана, сколько было гостей, сколько было вложено в строительство Аранинской школы, значит, комплекса «Журавли», сколько всего было сделано для библиотеки хунзахской и многое-многое другое. Ну и в праздничных мероприятиях мы практически все были свидетелями и принимали активное участие во всех праздничных официальных мероприятиях, посвящённых столетию нашего земляка, великого Расула Гамзатова. То есть на стороне мы не сидели. Значит, 14 сентября я вот провёл встречу от имени Общественной палаты с имамом Хунзахского района Ахмедом Мухумаевым. Очень толковый, очень глубокий, глубоких знаний, деликатный человек. Учитывая, что бывают вопросы, связанные на бытовом уровне, для маслихата кто-то должен, для понимания шариатских каких-то основ, традиционных каких-то, значит, вариантов представления каких-то наших дедовских законов, которые нужно кто-то делать в неформальной ситуации. Не только же должностные лица должны разруливать какие-то небольшие конфликты. В этом мы тоже должны принимать отношения. Мы нашли взаимопонимание, значит, с имамом Хунзахского района и, значит, основа для взаимного, значит, сотрудничества в этом отношении мы тоже положили. 15 сентября я вот всё-таки решился пойти в Хунзах ТВ только для того, чтобы Хунзахский район знал, что да, в нашем районе есть общественная палата, да, мы готовы делать что-то от нас зависящее, внести свой посильный вклад в определённые процессы для развития Хунзахского района совместно с администрацией, в первую очередь, депутатским корпусом, ну и членами джамиата не только Хунзаха, но и Хунзахского района в целом. Я так думаю, что многие смотрели это интервью. 16 октября принял участие в качестве ведущего, значит, районного мероприятия «Движение первых» с детьми и родителями в селении Цада, посвящённый Дню отца. Организаторами этого, значит, мероприятия были члены нашей общественной палаты Мадина Маликова и Патимат Гусейнова. Я пришёл к выводу, что такие мероприятия актуальны. Я пришёл к выводу, что это интересно и детям, и родителям. Я думаю, что и дальше нужно постараться членам общественной палаты сотрудничать, в том числе и, значит, Всероссийской организации «Движение первых». Дальше. По обращению граждан района я вот всё-таки поехал, ну, скажем так, провёл рейд на участок строящейся автодороги близ селения Цалкита. Хотя понимал, что это очень сложный и наболевший вопрос. Местные жители там и водители, которые ездят в сторону Хархинского участка, вынуждены соблюдать режим. 8 часов начинается работа, строители перекрывают дорогу. Значит, с 12 до часу открывают и до 5 работают. Значит, там были люди, которые не очень хорошо понимали суть происходящего, почему перекрыто, почему закрыто, дайте вот нам проехать там и так далее. Я как раз попал на эту конфликтную ситуацию и разговаривал не только с водителями, их там около 40 человек собралось, это было уже около 3 часа дня, до 5 было ещё 2 часа. Встретился и с мастером участка, прорабом, и, в общем, понял, что можно максимум они делают, но если даже прийти навстречу и на час ещё больше открыть, это уже отставание от графика. Дорога нужна всем. И единственное, вот я хотел и, значит, к Нурмагомеду обратиться, и в данном случае, я думаю, ещё не поздно, потому что работы там будут продолжаться. Было большое желание, значит, местных жителей, которые пользуются каждый день этой дорогой, нельзя ли не час, с 12 до часу, а на полчаса ещё добавить время, чтоб знали, только мы на 10 минут опоздаем, не уложились в этот час, всё, дорога перекрывается, и до 5 ждём. Вот полчаса бы ещё. Но рабочие говорят, да, в принципе, мы, может, готовы рассмотреть это, но согласовывайте с главой, согласовывайте с нашим начальством. Полчаса, в принципе, погоду большого не делаем. Могли бы рассмотреть, чтобы с 12 до 1:30, 1,5 часа дать возможность проскочить в ту и другую сторону. Я надеюсь, что Нурмагомед сделает всё возможное, учитывая, что дорога там будет ещё ремонтироваться ещё целый год, если не больше. И местные водители, которые были возмущены, я спрашиваю у них: «Вы против того, чтобы эту дорогу расширяли? Вы хотите, чтобы здесь была хорошая, безопасная дорога? Вы хотите, чтобы потом асфальт положили?» И всё такое: «Да, хотим, да, понимаем». Ну тогда, ну, будьте любезны, цените то, что делается, поддерживайте, но полчаса, возможно, вам навстречу пойдут хотя бы в этом году, когда и туристический сезон начнётся, и, соответственно, где-то. Вот я обращаюсь к главе района, чтобы обратили внимание на этот вопрос, можно ли прийти к консенсусу в этом отношении. Мы всего лишь можем обозначить проблему, ничего другого мы не можем делать. Значит, 29 октября от имени Общественной палаты принял участие в республиканской конференции в Махачкале в Доме дружбы за межнациональный мир и согласие. Ситуация в аэропорту была непростая, и были собраны общественники со всей республики. Было очень активное, значит, обсуждение, и многие горячие головы уже к концу осмыслили многие стороны этой проблемы. Ну и считаю, что для нас, для всех это было очень необходимый, актуальный и содержательный разговор. 9 ноября совместно с членами общественной комиссии по ЖКХ и экологии приняли участие в митинге, посвящённом установке сада памяти в Воронинской средней школе. Я сделал небольшое выступление, а потом вместе с, как я уже сказал, членами, значит, ЖКХ и экологии мы приняли участие в посадке саженцев на территории Воронинской средней школы. В тот же день поехали в селение Обуда, новая школа, ознакомились со школой, был митинг и была, так сказать, та же работа, связанная с посадкой саженцев. Мы там тоже от имени Общественной палаты приняли участие. 14 ноября в качестве группы поддержки, вот я пришёл к выводу, что наших молодых спортсменов, детей надо поддерживать. Да, тренер их везёт из, я имею в виду про дзюдо. У нас хорошая секция, у нас хорошие дети, у нас хорошие тренеры в селении Цада, в Хунзахе. И когда они едут в Махачкалу на соревнования, хочется, чтобы помимо родителей были ещё люди, которые имеют отношение к общественной палате, чтобы там их взбодрили. Вот общественная палата вас поддерживает, вот мы с вами. Ну, дети, как ни странно, оживлялись и как-то вот принимали, значит, к вниманию то, что не только родители за них болеют, но и общественность в лице некоторых членов общественной палаты, которые были. Почти все выступили очень хорошо, заняли первые, вторые, третьи места, и без грамоты там практически там два человека только вернулись. Вот, 13 февраля принял участие, значит, как председатель общественной палаты, в движении в номинации, значит, общероссийской региональной конференции «Движение первых». То есть есть дети, есть кураторы, есть родители. И меня в качестве родителя, значит, приняли в районной, так сказать, конференции, а потом я принимал вместе с кураторами, значит, участие в региональной конференции в Махачкале. Очень интересно было увидеть всех воочию, какой энтузиазм, какие, значит, процессы, в каком направлении дети могут развиваться в этом движении. Для меня лично это был очень полезный опыт. И считаю, что движение первых имеет большую перспективу для дальнейшего развития. Вот 20 декабря, значит, совместно с заместителем общественной палаты Сайпулой Шамхаловым, значит, и Камилом Джамалдиновичем проводил и провожу работу, связанную с подбором общественных наблюдателей, значит, в 56 избирательных участках. Это довольно непростая оказалась затея, 123 человека подобрать, значит, закрепить в списках, отправить в Махачкалу, верифицировать центральной базы в Москве, и эту работу общественная палата, в данном случае я и двое моих заместителей, эту работу делают, и ещё эта работа продолжается. Вот. Ну и если говорить о комиссиях, в данном случае самая напряжённая работа, обращения идут в комиссию по ЖКХ и экологии. Есть вопросы, которые мы осмысливаем, есть вопросы, которые мы понимаем, что сообща нужно решать и на что обратить внимание. Ну и, соответственно, мы готовим наш взгляд на некоторые проблемные зоны согласовать с главой, значит, Хунзахского района и, соответственно, послушать, значит, их взгляд на эти проблемы, возможности и какие-то, может быть, сроки, которые реально можно назвать для решения, значит, проблемных зон обращений к нам. Ну и, соответственно, комиссия по здравоохранению и социальной сфере тоже проявляет, значит, инициативу. В данном случае изменилось руководство в Хунзахской больнице. Ну и, соответственно, познакомились с новым руководителем, и нам было интересно знать его взгляды. Человек в России проработал долгие годы в российском регионе, вернулся, значит, и Расул Магомедович принимает активное участие для улучшения той деятельности, которая, значит, на сегодняшний день в районной больнице есть. Действительно, очень профессионал, очень большой профессионал и большой энтузиаст. Единственное, что мы могли предложить в той ситуации, что на День медика мы бы хотели от имени Общественной палаты, значит, помимо того, что они делают какие-то благодарственные письма, прийти и делать поздравления там техническим работникам, там, санитаркам и так далее, уделить какое-то внимание от имени общественной работы, а кто достоин этого, будет, значит, мониторить ситуацию, значит, наш председатель комиссии здравоохранения Меджидова Хапизат. Ну и хотелось бы сказать еще, что проблемная зона, не скажу, но где-то в начале сентября был большой какой-то резонанс по поводу пятидневки, значит, и уменьшение определенного количества, может быть, незначительного, значит, часов родного языка. Мы услышали, естественно, мнение и главы, и отдела по образованию. Достаточно логично и определенным образом свое видение мы все уже, в принципе, знаем. Но нам было просто интересно, как на это реагирует, допустим, часть родителей и педагогического коллектива. Вот в трех-четырех школах мы просто решили сделать опрос. Как они реагируют? Значит, это хорошо, плохо? Зависит 1-2 часа, влияет это на знание родного языка или нет и так далее. И потом уже сделать определенные выводы и дать эту информацию руководству района к сведению. То есть это социальный опрос в Батлаиче, Гоцатле, значит, Шатуда и Харахи предусмотрено. В Батлаиче уже есть определенная картинка, но делать выводы можно, когда мы, значит, завершим, значит, этот социальный опрос и свои, значит, выводы доведем до руководства Хунзахского района. Ну и я скажу, что еще 25 ноября в этом зале принимали участие в очень важном мероприятии, значит, связанное с Центром по поддержке гражданских инициатив. Грантовые программы, они очень актуальны, актуальны для Хунзахского района. Показывали диаграммы Башкирии, там где-то около 2000 заявок поступает в год, а в Дагестане их где-то десятки, единицы, даже 10, 15. Настолько отстают. Ну и в Хунзахском районе не было ни одного примера, что какая-то организация общественная получила, участвовала и получила грантовую помощь. То есть я понял, что есть поле для деятельности, и те и религиозные организации, и общественные организации могли бы, значит, действительно участвовать в грантовых программах и эти средства использовать для блага Хунзахского района. Это тоже очень актуально. Ну, в целом, вот такая информация, чтобы у, значит, главы района и тех, кто нас слышит, было понимание, что мы все-таки на месте не стоим и стараемся хоть какой-то, значит, вклад принести, значит, в деятельность работы Хунзахского района. суалазда нужги хӀадурун ратила, гӀемер халат гьабичӀого, дирго суал кьелунцин, значит, хӀурматияв Нур МухӀаммаде. Нилъеца гьабсагӀат гьабулеб бугеб гьаб общественный наблюдателазул хӀалтӀиялъе дида бичӀчӀана, гьале 20-абилеб декабралъ байбихьун гьабулеб буго гьаб. Нилъее чара гьечӀого къваригӀун буго цо гӀодов чӀолеб бакӀ, данделъулеб бакӀ. Дандбазе кканиги, тӀадгъоркье рачӀуналги ахӀизе, жаниб къватӀире лъине кканиги. Нилъерда лъала цебе букӀараб общественный палатаялъул председатель Раисат Магомедовна йикӀана Махачкалалда гӀумру гьабулей гӀадан. МоцӀи жан, кӀиго моцӀ жан цо нухалъ ячӀун, кидаго ракӀарицине щвечӀого эхе ун, гьанчи хисун модун ва Хунзахъ чӀарав чи, дуниялги терун вачӀун, гьаб бакӀал жани Хунзахъ вугев чи. Нилъер рес буго, анкьил жани чанго нухалъ ракӀаризеги, жани рилълъинеги, цоцазда бугеб дандбазеги, тӀаде рачӀун жал гӀодов чӀезарун чай-кофе тӀезеги. Гьединлъидал дица гьеб суал бачӀинахъего кьун букӀана Нур МухӀаммадиеги, асги бицана жиндирго бугеб бербалагьи гьеб суалалда хурхун, амма гьадинаб жо бугоха гъоб, кьечӀого, кумек гьабичӀого администрациялъ толеб бугони, масала, цо кабинеталъул рес гьечӀил гьаб добилан. Гьеб бищунго захӀматаблъун дида бихьуларо. Амма кьун букӀараб кабинет временно нахъеги босун, хадуб нахъеги кьечӀого, босараб мехалъ сурараб гӀадин кколев. Кьун букӀана, бахъун буго, нилъ къватӀир рехун вуго. Цо гьедин гӀадинаб жо кколеб бугелъул, кӀвеларуда гьанчиги жакъа Нур МухӀаммадида нилъер унти бичӀчӀизабизейилан, ракӀалдаги буго бичӀчӀилил абун. Нилъер палатаялъ жиб-жиб къоялъ хӀалтӀизе киб гьабулел гьалжани ункъо-щуго нухалъцин хӀалтӀизеги гьабуларо, рахан букӀана доб. Цинги Зубайрги жого хьвадун гурин данделъи дова цониги бихьулин жо кӀиязухъго букӀана доб. Хаду библиотекалъухъе кьуна, гъодинго хутӀана, библиотекалъги гъоб хӀалтӀизабулеб гьечӀо, гьабизе ракӀалдаги гьечӀо, дозул доба кигӀан бокьаниги помещениялги руго. Колясочникал жанир рачӀин санагӀат бугеб бакӀ бугил абун цо хвалиго эб течӀого, кьелародай Нур МухӀаммадица. Гьалехъ бащалъ гӀалда жани, гъоб бакӀалда жани чай гьекъолеб бакӀ гьабун буха доб культураялъул хӀалтӀухъабаца. Кида гъой къаде ваккани чай гьекъоле, цинги кванай гъоб хабар кӀалалда гъоба цо годекӀан гӀадин буго. Гьединлъидал бокьун буго Нур МухӀаммад, гьаризе гьагъаб кабинетги кье, гъоб нес лъикӀ хӀалтӀизеги гьабила. Цадахъго гьеб кабинеталде дуда, Нур МухӀаммад, гӀемер хьвадилевги вуго Камил Жамалудинов. Ниж разиял вуго, 400 чиги жанив вугев, гьеб Камил организация инвалиды по зрению, гъолги жанире рачун, палатаялъеги гьеб, значит, Камилил кверщаликь бугеб гьеб инвалидазул организацияги цадахъ кӀиязего щай кьоларе, щай рес балагьуларе гьагъаб помещение нижехъе тӀадбуссинабизе. Я не буду сейчас углубляться, тоже тот же самый план, который я тоже также, в котором я участвовала, провела. Я хочу сказать насчёт именно вот этого кабинета. Мы все с вами, вот сейчас вот тоже вы говорите, что самая больная насущная тема такая, что родители и люди извне что делают? Они обращаются именно в СМИ, обращаются именно мимо нашего района по каким-то сложным вопросам, да. То же самое вопрос Гуацатлинской школы, вы сегодня сказали, там обвалился потолок, они куда-то обратились. То же самое было и с нашей школой, когда нам построили новую школу, кому-то было плохо от того, что у нас большая новая школа, а мало детей, и в Министерство образования поступил звонок, что у нас вообще нет количества детей на эту школу, хотя этого не нужно было делать, да, с одной стороны. Я о чём хочу сказать, если у нас будет свой кабинет, и мы составим график работы, как Общественная палата, к нам люди могут обращаться уже именно к Общественной палате. И мы эти вопросы уже можем решать на месте. Не только эти вопросы, да, и более другие важные вопросы. Просто на самом деле это, наверное, неприятно, если обращаются не к начальнику отдела образования, не к заместителю главы района, а сразу звонки поступают выше, это, наверное, очень неприятно. А если будет, все люди будут знать в районе, да, народ будет знать, что у нас есть Общественная палата, а сейчас мы просто как бы на словах, мы существуем, но никто не видит ни нашу работу, не знает, что мы есть. Если будет у нас свой кабинет, будет висеть график, Вот сегодня, например, мы разделились, да, в отдел образования, общественная палата разделились. Сегодня Мадина, завтра я, каждый день, естественно, мы не можем, мы на работе. Люди будут обращаться непосредственно к нам с любым вопросом, правильно? Вот поэтому я думаю, что в этом тоже огромный плюс есть. И ваше, то, что вы спрашивали, давали мне задание провести опрос среди родителей насчет пятидневки. У нас насчет пятидневки получилась вот такая вот статистика, что 74,8% за то, чтобы была пятидневка в школе, 22% за то, чтобы работали по прежней работе шестидневной учебной недели, и 3% на опрошенных не определились с выбором. Точно так же по учебникам тоже у меня справка есть, не буду сейчас время тянуть, углубляться. Вот. Я считаю, что это плюс, если будет кабинет. ГӀарадил жамагӀаталъул рахъалъ дуда баркизе, мун цӀидасалаги гьаб хъулухъалда вищи. ГӀарадил жамагӀаталъги дудаса кӀудияб баракат бахана. РакӀалдаги буго жеги-жеги бахинилан. Гьарула дуй чорхое сахлъи, гьарула дуй щулияб иман, гьел добаса штукатурка бортун гьаниса кӀвала ккун ругилан хъвадарулел чагӀаде данде вагъизеги, гьеб илбис кьезеги дуй Аллагьас щулияб иманги кьеги. Аллагьас гьабулелда баракатги лъеги дур. ТӀоцебесеб. Эйлеб иргалда жакъа заман буго гӀоротӀа, гьаб ахираб 15-20 соналда жаниб бищунго жамагӀат щулалъараб заманилан ккела, жамагӀат щулалъи буго росдал имамги, росдал администрациялъул бетӀерги, сельский собраниялъул бетӀерги, кӀиявго депутатги, щивавго чи гъунки, гьеб жо буха жамагӀат гъунки. ЖамагӀат гъункизавулел чагӀи гъолхила нижер ругел. Ну, моей практике, дунги вукӀана главаги, цинги цоги, гьаб сагӀат гьада заман гьечӀо нижер, бищунго жамагӀат щулияб заман буго гьаб сагӀатила. Бокьун буго дуца нижее, дуца гьани рехсарал гьал проектада гьоркьоб бугищани лъазе гӀоротӀа водопроводги, гӀоротӀа садик, гьеб жамагӀат щула букӀаго, гьеб жо гӀумруялде бахъинехъина. Гьехьул гьеб цо щай гурого, гӀоротӀа водопроводица основном цебеги авун букӀана, дуца гьабура хӀалтӀухъ, действительно, жамагӀаталъул рахъалъ дуй баркала кьезеги бокьун буго, 1910, дица цебеги абун букӀана, 1912-абилеб соналдаса нахъе мун вачӀараб мехалда гурого, нижер канлъи бихьичӀилан бегьула, дудаса щвараб кумек нижер цониги нухалда кидасаниги щун букӀинчӀо. Цинги гъоб стимуллъунги ккана нижер росулъ гьабулел цоги-цоги хӀалтӀабазе. Кутакаб стимул ккана гъоб дуца росулъ асфальт эги, гъоба ремонталайги, массовый къагӀидалда къачӀалел благотворительный фондги рагьун къачӀалел улицайги руго. К примеру, дицаго дирго улицалда, дие гьедин гьакӀала баккун буго, дой Юсупие баркала кьезе букӀун, щвана дие кумек гьесдаса. Нижер улица Пенсионеров буго, 13 хӀуби хисана, лъабго фаза цӀана, 50 соналъ 82, 90 цини напряжение букӀунаре акӀала, нижеца лъабго фаза цӀазе кӀвана, нижерго къуваталдалъун. Сагид АхӀмадицаги гьабуна кумек, хасго Юсупицаги гьабуна. Цинги гьединаб гъол, нижер гъолъул, дуца гьабураб хӀалтӀул толчок буго гьаб сагӀиле ина. Нижер басра водопровод с каждым днём ина буго ччукӀун. Это мунги щвана дуе. Доб не только район бахъун, Дагъистан бахъани къачӀа кӀолареб объект букӀине доб ччукӀун арахъала. Доб с каждым уже метра 40, метра 50 ун буго уже. Гъолъ нижер около 1,5 километра, 2 километра водопровода доб бакӀалъе уни бахъе тӀун уна. Гьадаб хим анани нижцинги буквально колохьарахъа химаччула хутӀулаха. Доб къачӀа кӀолеб жоги букӀунаро, я техника жаниб бачун бажарулеб гуро, гьадаб магӀардаса бачӀунеб 10-абилеб соналдаса нахъе уже басралъана гьадаб объект, нижер проектги басралъана. Нижер гьадахъул хӀукуматалдаса кумек щвезе буги, жеги 38 миллион ана, долда тӀад 30 миллион жеги кьезе бугилавла ХӀусеница. Гьанже гьеб букӀана 15-абилеб соналъ, дун гьанже жеги зам председателя райсобрания хӀалтӀулеб мехалда досухъе арагъа дос авра цифрай. Ну, там, 2002 года рагьара гъоб жо, рачӀунев переоценкада рекъон жеги дуб 50-ли бахун бативул доси кьезе вуги гӀарацги ха хӀукуматалъул. Ну, это расчётал дида лъаларо. Ну, гьадахъ кин бахъичӀони ниж химечӀого хутӀула, гьагъаб жамагӀат къуваталда букӀаго, рахъине ккараб бакӀа нижер жамагӀат бахъине хасалуги. Гьадахъ хим ахьул вопрос кинаб стадиялда бугеб, яги нижго жамагӀат бахъун рахъун гьабулеб бугони, нижер специалистасул, и там ну, кумек букӀине бугей специалистасул, къваригӀуна тӀоцебесеб иргаялда экспертасул кумек, гьадаб кин гьабун бугеб, щай гьабун бугеб, мекъи гьабун дунги, хоть маленький специалист, дирги гидромелиоративный хъвана, гьабулеб жо дова не всё так чисто. Цинги бокьани гьецин нижерго комиссия бачина, яги къватӀисейщинаб комиссия ахӀила, дудаса щиб кумек букӀине гьадаб гьайзе, нижер росу бакканани, цӀидасал гьайзе ккун гьедоб кӀолеб жо букӀинищха, то, что там около 100 миллион тӀад затрат ине кколеб жо. Ну, гьадаб хим чвахизе нижер кутакаб гъира буго гьаб сагӀатила, мун вачӀиналдаса гьехь рохунги руго ниж кутакалда, нижадаласан цо хӀукуматалдаса щолеб бугони, кумек щванани, ниж гьадай хӀалтӀизе рахъине руго, Аллагьас хъван, гьесада хинги бахъизе цо. КӀиабилеб бугони садик лъалаха нехеда, слишком аварийный садик, эбго 50-х годах, 40-х годах цабара школада жанив вуго, гъоркьа канлъи бихьулеб къадалги рурехго ина. Бокьилаан гьагъаб садикалъулги вопрос нижер повязкаялдаса бахъичӀого гьедин хутӀулеб бугони, токи нижер гъой гьаб сагӀатиле щибго жо аби кӀоларо, гьаб кӀиго соналъ жаниб токалъ нижер кутакалда хьикӀа хӀалтӀи гьавуна, токи хьикӀ буго нижер. Цинги гьагъаб жамагӀат къуваталда букӀаго, жамагӀаталъул гъира букӀаго, цо кинаб букӀани хӀалтӀи дуца гьаб срокалдаги гьабун борчӀи бокьун буго ниже. Баркала дуе, Аллагь разилъеги дудаса. Вот по нашим наблюдениям мы замечаем, как люди, и приезжие туристы, и наши местные, хотят немножко заняться уже своим здоровьем, обращают на это внимание, хотят ходить пешком. И вот эта вот трасса очень хорошая, которую вы нам сделали по Арани и Хунзах. У нас было такое предложение для такой возможности сделать и маленький такой небольшой тротуарчик там. Диеги бокьун буго, Масуд Рузиевич, дуе баркала кьезе. Сахъадил рахъалъанги дун Арани гӀумру гьабунги чи вугоха. Гьанисанги гъоб жо гьайзе бокьун буго дуе баркала кьезе. Нижер жамагӀатги цӀакъ рази вуго дудаса. Цо ФАПалъул вопрос поднимать гьабуна, Масуд Рузиевич, гъолъул вопрос МухӀидингун жоги гьабуна гьецин. Гьайзе рес букӀунищ, гъолъул щиб стадиялда бугеб гьадаб росулъ? Бугури. Гьанже гьадаб Арани Хунзахъе гьадаб нухалъул дальше продолжить гьабун, гьадаб Арани росулъа жанисанги къваригӀун буго тротуаралъул вопрос. Гьадаб школалда хьилсанги гьагъаб милициялда цее щун, кин гьагъаб жо гьабун бажарулеб, букӀунищ гьагъалъ рес. Цоги гьадаб кольцоялда всё равно гьечӀо зебрай. Гьадаб тӀагӀат цӀиягьур авалалъул лъимал рукӀун радал хӀинкъуца холаго гьадаб нух бахуни. Гьадаб жо вопрос бищун цӀакъ квеш. Дунгуцин ГАИялде кӀван, гьабсагӀатил бажоларел эбдили кисан щиян бачӀун гьадаб вопрос решать гьаризе кколеб хӀисаб буго, цӀакъ лъикӀ гьечӀо гьадаб вопрос. Лебги цо хъвар. Он разметка гьаризе къваригӀун гьадаб кино больницалда цеса гьаризе кколдол гьаниса гьадаб кино кольцоялда всё равно лъабун нухалъул. Вообще, бищун гьалаб ахирисеб дур суалалъе жаваб кьезе, бокьилаан бугараб кутакалда тротуарал герда, перед школой дица дуба сохранить гьабуна, нужда лъан бугин гьадаб вдоль трассы бугеб школалъул территория уже бичун буган дун вачӀараб меха. Гурищ? БукӀана. Бичун буган. Доб дица восстановить гьабуна, и доба цебе, в том числе доба цебе гурун тротуарги гьечӀо. Метровый тротуар сохранить гьабун дица школалда цебе, хотя бы школалда цебе. Школалдаса хьибилалдаса гъоркье ракь бичун буго, метра ракьулеб жо доба, рукъзалги ран руго, долги бан буго, гьабги бан буго, нахъасан рахъаласан тротуар гьабизе рес гьечӀо, потому что газопроводги буго, газопроводаласан хьибилаласан тротуар гьабунани, нухалъул 3 метр гуро нухги худуларо доба. А цебесан основной ход бугеб бакӀаласан тротуарги сохранить гьабун буго. Гьебги то, что получилось. Оба милициялда цебесан щибун гьабизе бугеб тротуар? БицӀха нужда, вот как там сделать тротуар? Не то, что тротуар гьабизе кӀиго машин бачун нух гьечӀо обасан. Об магазин бан буго кӀиябго рахъалда. Цояб супермаркет, цоял дандехун ран руго магазин. А как там делать тротуары? Ну, школалда цегун гьал машина вплотную лъола гъоза. Школалда цебе ни в коем случае, школалда цебе бугин гьечӀо машин цониги. Не должны там машины стоять. Пускай хоть пешком пускай идут в школу. Нечего в школу на машине ездить. Знак лъезе. Да, знак лъезе буго доба цебе. Вот это дорожный разметкабиги, пешеходный разметкаги, это всё мы сделаем. Это просто время сейчас пока нилъер доб кватӀун лъезе лъун, пока мы не успели на это всё. Доба цебе добго букӀараб зебра, доб школалда цебе букӀараб зебраги сохранить, восстановить гьабизе. Добехун доб кольцоялда хьибилалда разметкаби гьаризе руго. Это всё мы сделаем буквально гьабсагӀат хинлъараб мехалъ. Сейчас на холодный асфальт это делать необходимости такой горячей нету, но вот доб хинлъараб мехалъ это все вопросы мы решим. Там нилъеда бичӀчӀизе ккола, когда такой огромный объект строится, дуба недостатками и упущений бывает очень много. Нилъеца рокъоб цо рузал ремга лъабгун къосан бугона, там где-то что-то мы доделаем. А школалдаги бугона гьадинал суалал. Поэтому это все мы сделаем. То, что возможно, то, что невозможно, рузал рихун бажараларо уже. И магазинал рихунги бажараларо. Это люди, которые на совести у этих людей. ГӀадамазул совесталда букӀина, вот это, мы ничего не можем делать. Кутакалда бугеб сукӀа-рахъиналда жаниб, мецӀал захӀмалъи бугеб кӀиго пункт букӀана дир, рагӀи кьуна жакъа нужеда абизе. Гьеб тӀоцебесеб ккола терминал, гьеб квешана, гӀадамал цӀакъ квеш, захӀматго руго, на самом деле, ха. Ниж Харихисан къватӀире кьухъехун рахъанани, ниж ине ккола Буйнакскиялде щвезегӀан, чанго нухалъ дунго ккана, гӀарац бахъизе срочно къваригӀани, кодоб бугеб гӀарацха. Потому что терминал бачӀанани, цӀакъ кумек ккелаан гъоркьошина росабазул гӀадамазе. Эхеде рачӀине кканиги, гьаб заманалда нухазулги цӀакъ проблема буго, но они, конечно, условиял руго. Гьеб суал цо. КӀиабилеб, кӀал кколеб моцӀги заман тӀаде щун буго, уже ккун руго. ГӀемер гӀадамал росабалъ руго, кӀудиял чагӀи, определённая категория, гьанже росулъ хас сверухъ ругезулги гӀемераб пожелание букӀана, обращение гьабун духъе инел подписал ракӀарилина, нижер заправка восстановить гьабейила абунха. ЦӀакъ захӀматаб положение, жакъа нижер рокъо газ кквегӀан, например, ха, дир машина гьечӀо нижер рокъо. Ну, дун кин вукӀаниги, я как-то выкарабкаюсь. А гъол кӀудиял чагӀи къватӀире рахъунарел, цинги хинал гӀисинал эбелал, кире ине газ цӀезе. Дир нижер машинабазе цинги машинаби рекӀун ине бегьила, кьохъе щвезегӀан ине бегьила, Хунзахъе щвезегӀан ине бегьила, газе баллон цӀезе. Нижер кутакалда гьеб проблема буго, токилги букӀуна, токил печалда квен гьабулел цӀикӀкӀаниса руго нижер 70%. Но ток дагьлъула уже. Свенлъидалъги уже холодильникал, телевизоразда къварилъи ккезе бахъанил рагӀана, радакье кутакал напряжение букӀанила. Нижер гьеб заправкаялъул суалги рассмотреть гьабуни букӀилан, цохӀо нижер росдае бугеб къварилъи гураб терминалги заправкаги. Гьеб буго нижер уббараб участокалъул гьари. Баркала. МухӀаммад Масуд-Гаджиевич, дуца цереги поддержкаги гьабуна нижее, вниманиеги гьабуна нижер организациялъе. В общем, цо гьадинаб просьба букӀана, гьаб районный бюджет формировать гьабулеб мехалдалъ, гьениб бажаруларищ цо заложить гьабун какие-то средства на реабилитационные мероприятия среди инвалидов. Например, День слепых буго, День инвалидов буго, 3 декабрь. Цо батӀиравнадаги буго гьадинаб цо возможность балагьун, гьабулев кумек. Свою просьба, внимание кьун бокьила мукӀар. Баркала. Киназго гӀемерал хъвалел чагӀацаги, олел чагӀацаги дихъ видео рехун рачӀарал руго, гьудуб тӀубут чвахулев жо иш итласдан буги. Гьудуб цо къватӀиб бачӀараб жо, гьудуб кашмас гьундун интервью дун у Далгата Гамзатовича. Он тоже сказал, что это как бы не в нашем ведении. Цо кисал подрядчик вукӀан, гьудуб хӀалтӀи гьолев чи, гьудуб къватӀиб бачӀараб иш гъоб очередной гьолев иш гъватӀула гьаб бугеб жо. Гьудуб чвахулевги, эбила жиги проект, жиги сдавать ккунчӀел иш лъугӀизан гьечӀила. Ну, чвахулев вац, дун дацан, дунги Шамилги унаан, в октябре, по-моему. Унаан, видеоги руго, сураталги руго, гъод рахъара, хал гьудулъул щинал тед гьаз кӀолжо уни. Гьеб цо. Она текла раньше тоже. Цебеги буго гьандаб чвахулеб, гьанжеги чвахулеб буго, гьанжелас гъадов гӀадамал чӀаго ругеан мехе чвахизеги буго доб. Единственный лишь вопрос, сейчас люди начали там ходить, дубас тӀаде добги бачӀун, дура цӀерги чӀун, гӀодор ккезе лъугьана гӀадамал. Вот так надо вопрос поставить. Это вопрос мы решим. Гьаниб бищун цебе, ну, дицин изначально бицина, жиб-жиб жугьалъ, гьаниб хъвараб жугьалъ цониги гьечӀо, гьоркьоб жаваб кьезе кӀолареб суалги гьечӀо, бицине бегьулареб суалги гьечӀо. Нилъер буго общественный палата гури. Общественный палата ккола жамагӀаталъ лъикӀлъиялъе бугеб палата. Нилъер хиниб росулъ буго начальный школа. Начальный школалда руго кӀиго лъимер. КӀиго лъимер буго начальный школалда. Точно так же, приблизительно садикалда ирадла гӀебутӀаги руго кӀиго-лъабго лъимер. ГӀебутӀани рикӀкӀадаб бугилан тела. Дуба Гиничукь буго, щуго-анлъго лъимал буго начальный школалда. Гиничукьа Хунзахъе лъимал рачине щиб кӀудияб проблемаищ бугеб? Къаладухъе, то есть. Исключительно школаги буго бараб, исключительно учительзабиги руго, исключительно условиялги руго. Что не хватает нашим родителям? Для чего цо лъимер классалда, магамдасан бицаха, вот цо лъимер классалдаги ругон, какое образование лъимер получает? Вале мун представитель комитета по образованию, цо лъимер бугонищ лъикӀаб бугони, 10 лъимер бугеб классалдайищ лъикӀаб бугони лъималазе. А где у них адаптация, социальная адаптация? Что они выйдут из школы? Цо лъимер классалда жанивеги 5 соналъ вачӀарав чи, старшие классы пойдёт, где 15 детей, что он там будет делать? Он же там изгоем будет. Он же не справится с этими детьми. Не получится у него человек. Почему вы вот этот вопрос нужер-нужер школалда поднимать гьабулареб? Почему не поднимаете этот вопрос? Слушайте, цо лъимер выпускной классалда бугеб, в 11 классе один ребёнок получает двойку по ЕГЭ. Хотя один ребёнок, щуго учительги тӀаде лъугьун цӀализавурав чи, получает двойку. Для чего пять этих учителей там держат? Для чего? Зачем это всё нужно? Кому это нужно? Хадуб абула, что я плохо отношусь к учителям. И очень хорошо отношусь я к учителям. Правильно вы вопрос поставили, что туда школа, 30 детей там нету, что туда школа, да. 30 детей нету в этой школе. 32 детей. Да, 42 детей на 100-местной школе. 100-местная школа там. Построили нам. Да, 100-местную школу построили. Нужна ли была она там? Почему вы вопрос не ставите сейчас для, слушайте, давайте мы с окрестных сёл соберём туда начальные школы, где есть. Все начальные школы переведём, что туда, сделаем там небольшой интернат, там старое здание есть, старой школы. Почему вопрос так не ставит никто? Почему вот эти начальные школы, которые абсолютно безответственно относятся к детям, почему они существуют? Почему они существуют? Это же деградация наших детей. Нилъеца щиб гьабулеб нилъер лъималазе? Нилъер лъимал тупеть гьарулев нилъеца благодаря тому, что мы хотим, чтобы кто-то зарплату получил. Зачем? Мы что, ради этих старых людей живём или для этих детей живём ради? Мы о ком должны думать? В прошлом году 30% детей не получили аттестаты в школах. Вот это наш показатель. Вот это наш уровень Хунзахского района. Или когда пробный экзамен делали, 50%, Магомед Османович, правильно? 50% по русскому языку двойки получили по ОГЭ. Вот наш в девятом классе, 9 лет дети учатся. 50%. Вот наш показатель. А через 3 месяца получили 30%. Вот за 2 месяца переделали 20% детей. А могли же с самого начала, если бы обучали, не было бы же этих двоек. Не было бы этих двоек. Вот это отношение нужно менять. Отношение не к жителям нужно, к нашим детям нужно, о будущем наших детей надо думать. О них надо думать. И когда мне говорят, что все же говорили, пятидневка плохо, очень хорошо пятидневка, очень даже хорошо для детей. И у меня тоже есть маленький ребёнок, пятый класс ходит. В субботу он в школу идти не хочет. Не может он, потому что 5-6 часов, когда 5 дней занимаются, на шестой, седьмой день не могут они в школу ходить. Ещё дополнительные занятия, ещё какие-то секции, ещё какие-то репетиторы и так далее и тому подобное. А что мы из них, роботов будем делать, что ли? Пускай в субботу отдыхают наши дети. Что касается, здесь вопрос есть по дополнительным занятиям. Дополнительные занятия мы сделаем. У нас в школе искусств, если я не ошибаюсь, 14 ставок. Да. 33. Нет, 33 человека, ставок там меньше. И ДДТ, по-моему, 10-12 ставок. А куда они деваются? 25 ставок, куда они деваются? Они же в каждой школе есть. В каждой школе они должны быть. С каждой школой они должны договора подписывать. Вот эти все ставки мы будем давать в каждую школу. Эти ставки, они будут в каждой школе работать. Мы их поделим по 2 часа, пускай будет, или по часу, пускай будет в каждой школе. По полставки пускай делают, по полчаса пускай дополнительные занятия делают. Они же имеют право быть в школах. Когда мы говорим, что где-то школа не нужна или где-то какие-то вопросы, это мы не говорим не потому, что у меня какое-то желание есть. Я сегодня знаю, что в первую очередь школу нужно построить Ахалчи. Не где-нибудь в другом месте. Ахалчи нужно построить школу. Ни ГӀобода школу не надо строить, ни вдруг, да, Арани нужно было строить на столетие, потому что в очень плохом состоянии школа была, школа-интернат. Но следующую школу надо построить именно в Ахалчи, не в другом месте, нигде не нужно школу строить. В первую очередь все усилия нужно приложить, чтобы Ахалчи школу построить. Потом нужно дальше думать о других. У нас есть план, мы знаем, где плохо, где хорошо. Мы знаем, что ГӀоротӀа садик надо построить. Есть проект, есть смета, они на экспертизе находятся, их документы. Но опять-таки организация наша. Знаете, сколько детей в вашем садике официально? Почему мы построили школу на 40 детей? Потому что в вашем садике официально числится 36 детей. 36 детей у них числится официально в садике. Поэтому мы больше 40 мест. Хотя если бы там было 70 детей, мы бы на 100 мест построили бы садик. А документы уже с прошлого года лежат на экспертизе. Я думаю, что в этом году выйдут, и дальше будем делать, что можно делать по садику. Вот такие вопросы, которые не связаны с нами, которые мы ничего не можем делать. Сейчас электронный детский сад идет. Это все видят в Москве. Сколько в садике у нас детей, сколько кто чем занимается, кто кого перевели, кого не перевели. Это все видят сейчас в Москве. И они не пускают, как раньше было, построить, например, если сейчас строили бы школу в Шодуда, никто бы нам не дал построить 100-местную школу. Построили бы 40-местную или 50-местную школу. Это время поменялось уже. Что касается агитации, одну агитацию проводит администрация, тоже ничего не получится. Нилъеца гъорлъе рищарал чагӀи ругун общественная палатаги. Агитация абизе ккола нилъеца армиялде лъимал ридизе. Слушайте, что такое 50 чи районалдаса армиялде видизе? Жиб-жиб росулъа, жиб нилъер буго 50 росу. Жиб-жиб росулъа цо-цо чи витӀани, уже план закрывается. Весь район до последнего дня прячут детей, надо уже дела возбуждать, гьаризе ккола проблемаби, армиялде лъагӀалица служить гьавизе, армиялде чи видизе. Вот проблема у нас какая. Гьеле, а кто будет защищать нас? А лъицаха нилъер вадан цӀунизе бугеб? Щуха ине бугеб армиялде? Доле руччаби 14 чӀужугӀадан хъван бугана заявление при мобилизации. 14 женщин написали заявление. Ни один мужчина не написал. 14 чӀужугӀадан хъван бугана добровольно пойти в армию во время мобилизации. Цониги бихьинчияс хъвачӀо добровольно пойти во время мобилизации. А лъица гьабизе кколеб пропаганда? Зубайр, вот она работа, которую нужно делать Совету ветеранов, Совет старейшин, молодёжной политики. Вот она работа, которую нужно делать. Гьеб гьабизе ккола нилъеца хӀалде. Нилъер хӀукуматалда жакъа доле къварилъи ккун буго хӀукуматалда, тӀаде проблема берго дура СВО-алда. А кто пойдёт туда защищать нашу родину? Щуда ине вугев? Да, 400-500 человек с района, а дальше что, они что, отдыхать не должны? И что, менять не нужно там на передовой? Или они пожизненно там должны быть? ХисичӀон, мы будем здесь в тепле, дура, цо-цо чи цо-цо садикалдаги, школалдаги хьихьун, щу-щу учительги тӀаде хьихьун. А они будут там воевать за нас. Так дело не пойдёт. Вот с чем надо начинать, Зубайр, хӀалде. Вот с чего надо патриотическое воспитание. А где патриотическое воспитание наше? А где в школе патриотическое воспитание? Нилъеца жакъа бицунеб движение первых, движение. А что такое движение первых? А что, октябрят у нас не было? Или пионеров у нас не было, или комсомольцев не было, или вот это движение первых делает что-то другое, то, что мы не делали. Что они делают другое? Щиб абулеб, цони херал чагӀазул дор рокъоролищ гьол цӀул бичизе? Или тӀурччи бачизе, или лъим бачизе гьолонел? Или щиб абизе гьолоне кколел? Почему они не идут туда? Они должны ходить. Они должны ходить. С них надо начинать воспитание сегодня. Патриотическое воспитание надо начинать там, в школе. Жакъа байбихьизе ккола. Дуба чвахулеб бугеб лъимги гъолъулги бицине ккола, нилъер будущее поколениялъ бицине ккола нилъеца в первую очередь. Оттуда надо начинать. Гъолдасан байбихьизе ккола, цониги час хъваларогури школалда, что учитель сидит на телефоне, а детям уроки когда преподаёт. Никто же об этом не пишет ни в одних соцсетях. Никто же не снимает это всё. Потому что дети радуются этому. Гьедин тараб мехалъ лъимал, они же несознательные, они же не знают, что им хорошо, что плохо. Гъолдасан байбихьизе ккола нилъеца, гъоле нилъер киназул хӀалде, гьалеб нилъер хӀалде абизе кколеб. Гьенисан байбихьизе ккола нилъеца хӀалде абизе. Гьеле гьеб буго нилъер основной задача нилъеца абизе кколеб. Да, лъимги бачӀуна хадуб, токги бачӀуна хадуб, кинабго бачӀуна хадуб. Всё будет у нас. Но гьеле патриотическое воспитание нилъеца кӀочон тун буго. Не сколько патриотическое воспитание, ну, нилъ руго патриотическое воспитание бицунеб. ГьабсагӀат ацӀугӀалев Магомед Османович гъоцеве чӀаголев остановкалда ци гьасда аскӀор рачӀун гӀодор чӀола гъоре лъимал. Скамейкалда. Гьасда цереги рачӀун хъалянцӀала гъоба лъималаца. Нилъ руго бицунел о чём-то, о каких-то высоких материях. Пятидневка, шестидневка бицунел ругони цоги-цоги жалазул. Гьеле гьенисан байбихьизе ккола нилъеца общественная палата, она и есть общественная палата. Нилъер буго общество, нилъер буго район. Гъоле ана гъоре, нилъер талихӀ ккана где-то цере ккун ватичӀо Хунзахъа чи аэропорталде. Щиб сабаблъун гъоре унугара, щиб абизе гъоре унугара гӀадамал? Гъоре гӀемерал чагӀи руго нилъер хунзахскиял. Гъоре цере ккечӀониги, очень много там было. Рахчизе кӀварал, тӀуризе кӀварал, малъараб гьабурал чагӀи. А где ихние родители? А щиб гьабизе гъоре лъимал ине кколел вот аэропорталде? Что от того, что они пойдут в аэропорт, палестинцазе кумек бугонищ гъолъул? Щиб кумек бугони Палестиналъе? Гъореги рачӀун гъурана гъоле аэропорт. И чем помогли они палестинцам? Чан палестинец гъоз хвасаравурав? Гъоре она рагъизеги, данде жаваб кьолареб аэропорт гъуризе гъоре инчӀого. Доре аха СВО-алде. Дореги ун моцӀица цебе, кӀиго моцӀица цебе лъугьани, нилъер цебе лъура задача лъугӀула гурдо. Дор рачӀани гӀадамал. Нет, они не пойдут, потому что доба жаваб кьолалъун гъозие. А аэропорталда гъоб нуцӀалъги, цӀералъги, гъолъги долъги жаваб кьоларо гъозие. Самолеталда жаниги раккун, двигателалда жани дол жугьутӀал ралавулел. Гурищ, Ислам? Гьеле гьел бугоха сознание, гьел буго нилъер задача. Гьенир гӀадамал риччачӀон тезе. Эбел-инсул задача жиб-жиб рузманалда абизе ккола, жиб-жиб совещаниялда абизе ккола. Почему родительский собраниялда эминаби рачӀунарел? Сколько раз я вам говорю, гьале учительзаби, комитет по образованию, почему отцы не ходят на эти совещания? Щай вачӀунарел эмен школалде бихьизе лъималазе жиндир, в каком состоянии его дневник. Ну, жакъани хорошо, есть электронный дневник. А само состояние его какое? ВачӀана дарсда гӀодовги чӀун, час посидел, что у них так много работы нилъер умузул? Нет, конечно. Эбго хъайтмаца бицунебго нух бахъиялъул суал. Чанги чиясда ккола нух бахъизе бигьаяб жо бугонилан. Кинав чиясда ккола Хунзахъ район гурони Министерство транспорталъе къваравничӀин, гьанир нуха рахъичӀин, гъозул тӀокӀаб бакӀалда нух бахъизе жо гьечӀилан. Куталда къварамгунчӀо гъозе гьоб нух бахъизе. ГӀемераб къо бихьана дида гъоб нух бахъизабулагунги, байбихьулагунги, лъолагунги гъоба. Жакъа рачӀинин рачӀун хъайтмаз, с 12 до часу жодое замана гӀоларила жал на полчаса цӀани, ещё на полчаса они захотят. Ещё на полчаса сделать, ещё один час они захотят. Ничего страшного нету. Дун дове лъаради хьвадулев вугана, лъаради цӀунде, когда в БЭПе работал. Гъубаса нух къалан анкьго тӀубараб меха. 5 минут опаздывал, дун гьанис нахъги озун цӀумаласан унан бежде. Бежде цӀунде. Ничего страшного нету. ИнчӀо ругин ичанде цо къвал. 10 минут раньше выезжайте. Полчаса раньше выезжайте. Зато эта дорога у вас будет на всю жизнь. ЛъагӀалица потерпите, потом будет эта дорога. Ничего плохого в этом нету. Расги лъунар кӀиго сагӀаталъ гъоб цӀанани, ещё на 3 часа захотят. Да, летом будет ещё позднее заканчиваться работа. Хасал ридала дави кватӀула гъоб. Анкьгоялда къала микьго тӀубазан къаси или анкьго тӀубазан къаси. Потому что завершить надо её. ЛъугӀизабизе ккола нилъ гъоб хӀалде. Нилъ лъабго соналъ данде кколарелъул. А гъобасан цо машин биччазе ккани, кӀиго сагӀаталъ хӀалде хола гъозул. Гьедин гьабизе бегьуларо нилъеца. Мы должны понимать, ничего такого плохого нету. Цо сагӀаталъ цере рахъа рокъоса къватӀире. Цо сагӀаталъ хадур рахъа. Харахинский зоналда буго участковый больница. Буго, магазинал руго, къваранщинаб жо буго гъоба. Один раз в неделю приехать в районалса, босе ккола цо справка бугони, босе ккола жо. Каждый день же сюда ездить не нужно каждому человеку. Гьединал суалал нилъеца нилъер гьабулеб жо хвезабизе бегьуларо. Надо с пониманием относиться к этому. Очень тяжело было. Кутакалда захӀмат ккун бугана гъоб бачине гъоб нух гьанибе. Исана гъоб гьабичӀони или 25-м году гъоб лъугӀичӀони, гъобас харахъе щвезегӀан кӀоларелъул нижда нух гьабизе. Гъоб гьабичӀуна нижда, нижее мешать гьабунани гъозабула, гьаб нух гьабизе биччаларел чагӀазе нужее цоги нух щибизейилан къварагӀамуге. Нельзя такие вещи делать. Точно такая же ситуация гьебго жо бугони нилъер газ бачунеб мехалъ, гьебго жо бугони нилъер ток бачунеб мехалъ, жиндир кӀалдасан бачунге, гьанисан бачунге, добасан бачунге. Слушайте, гьаб жо дуе бачараб гӀадин цогидасе къварагӀамгун гьаб газ бачиниги, ток бачиниги. Дир ракьаласан бачунге, это же всё общественники должны делать. Холел лъагӀелухъан жодор ракьаласан бачунгила, текитӀисезул ракьаласан бачунгила, лъагӀелухъазул ракьаласан бачина. А что это? Разные вещи. Разные люди эти. А лъагӀелухъазе къваравани, цӀермесалъ къваравани, текитӀисезе къваравани газ, а гьамуши-мусулдире къваравнарищ гьаб газ? Или гъодинабго ситуация цогидазулги гьанибе щвезегӀанги. Доба ГьацӀалухъги ТӀанусиги бугара ситуация. А что, ТӀанусире къваравани газ, ГьацӀалухъ къваравнарищ гӀадамазе газ? Гъодинаб жоялде общественникас реагировать гьабизе ккола. Один человек будоражил тӀубара ТӀануси росу. Один человек будоражил. А что, остальные тысячи человек не видели это всё? Гъоле, это же общественники. Дуба щай абулар тӀаде, гъоле, гьадул, мун чӀазе чӀолеб бакӀалда. Дуц гурелъул гьаниб кино решать гьабул. Гьеле гьедин гьабизе ккола, Ислам. Не всё плохое надо видеть. Гъодинаб жо бихьизе ккола нужда, гъодинаб бакӀалда участвовать гьаризе ккола. И активизироваться надо в таких местах. Мероприятия для инвалидов, в том числе для слепых, Камил. Честное слово, кӀиго соналъ цебе Москвалдаса чиги ахӀун, гьабуна мероприятие для слепых. Именно слепойги ахӀун, представитель. Вот я так думаю, что никто в республике такое мероприятие не... РагӀарищ нужда жиго гъодинаб жо гьабуна. Гьал ахӀана ужин гьабизе, чай гьекъезе, гьазие специально столги, ни один человек не пошёл. Ни один человек не пошёл. Дидасан хъван батана дир гьудуласухъе, гьазул представитель Махачкалалда вугев, что я ничем не помогаю. Что я ничем не помогаю. Дица гьазие босун, къваранщинаб жуган, Москваласа чайги ахӀун, дураса гӀебедиги раче, эхедиги раче, алги кваназаре, гьазие лъига-лъига столги накрывать гьабе, гьазие ужиналъ жуги гьабе, оказывается, я плохой. Оказывается, я плохой. Гьал Избербашалде ингун машина дица кьолеб буго, гьазие дорини къваран рекӀин гӀарац дица кьолеб буго, кинаб къваранщинаб дица гьазие гьабулеб буго, оказывается, я плохой. Вот что такое, кто такой глава. 100 нухалъ лъикӀлъиги абун, цо нухалъ что-то не сделал, всё пошло насмарку. Дир гьудуласе хъван. После этого я с ним не разговариваю. Дица гъосда абунщина дуда гьамгарани, ты вообще убежал бы отсюда. Больше такие вещи не надо делать. Дица гьабураб жоялда гьабулилан абе. Если что-то не сделал, скажи конкретно, что-то не сделал. Дица гьабула гӀезанлъи. Что касается сад памяти, то, что Хайтмаз сказал в школе, то, что сад памяти сделали, это такой предварительный. Нилъер букӀине буго сад памяти, именно гьадаб Хунзахъ, ХӀорида аскӀоб, кӀудияб сад памяти, памяти вот этих погибших сотрудников СВО. Киназулго цӀаралги хъвараб, памятникалги лъураб, дозие гъутӀбиги чӀараб. В каком формате это будем делать, Хайтмаз, мы сейчас выставим на конкурс. Долъул планги бахъун, мы план сделаем этого участка, выставим на конкурс. Ну, нилъер гӀемераб заман гьечӀо халалъул, там в течение февраля месяца мы должны определиться, что мы там будем делать, как мы это будем делать, в каком формате мы будем делать. Дица доб нужда лъан бугине, гьаниб гьаб бакӀалда жанив 25 чи, 25 чияс цебе дол лъунани 25 бачӀуна идея. Вы не думайте, что каждого идею там будем делать. Нилъеца гъоб кинаб данде ккезабун, цо приемлемый вариант гьабизе буго доба. То, что гъоба нилъер регулировать гьабизе ккола, нилъер возможносталги, нилъер состояниеги, долъул паркалъул возможносталги, кинабго жоги учитывать гьабун, гьабизе ккола доба лъикӀаб сад памяти. Это будет именно сад, он так и будет называться, сад памяти, но как мы её будем делать, дальше увидим. Гьоб ХӀорида аскӀоб уже место определили, там уже. ЦӀияб стадионалдаса тӀадехун. Участие в грантовых проектах, конечно, очень обидно. Гьаниб абула никто, в 19-м году, по-моему, обратился имам Гоцатлинской мечети, бугила одна программа, если можно, дай письмо. Дал письмо, 150 тысяч он выиграл. Гоцатль мажгит, всё равно общевать обязательно, 150 тысяч рублей он получил. По-моему, если не ошибаюсь, он второй раз тоже получил её. Можно участвовать, выигрывать практически очень хорошо. Доба Москвалдаги премия букӀараб доб, это тоже такие же люди были, это тоже участвовали все жители. Бокьарал жителал, общественные организации, нужда бихьматла, общественная палата представителей вукӀана дора участие гьабула. Частные жители там, частные люди там были, получают это, выигрывают эти гранты. Не нужно думать, что никто не выигрывает. Бергьуна дора. Ничего такого плохого нету, и бояться не нужно. ХӀинкъизе кколаро, главное, нужно участвовать. Цо-цо бергьинчӀун кӀиябизе бергьуна. А что, гъоле ХӀариколов Дом культуры абуна, это грантовое участие было, тӀаде абуна, цоги-цоги багала зам хӀалтӀи бергьунелца с участием в этих местных инициативах. Это приблизительно то же самое. В грантах участвовать не проблема, нужно участвовать, нужно участвовать, и выигрывают люди. Есть по линии общественной палаты, Раисат Цыбачумовна, кӀиго-лъабго направление, я думаю, у вас тоже эти будут. Вот, там в республике это всё поддерживается. Что касается ФАП Сивохъ, по возможности мы её поставили, включили программу, в 25-м будет, в 24-м будет. Мы-то все включили. Почему-то они сокращают, кӀиго-лъабго тӀаса бахъун, кӀиго-лъабго тӀаса бахъун, видимо, положение, но всё под контролем. Данде кколеб бугонани, ежегодно мы этот мониторим, ежемесячно, ежеквартально информация кьун, тем более Сиухъ буго ФАПалъе хӀадурараб фундаментги, кинаб уже хӀадурараб, проще простого бищун бигьаяб буго нижее Сиухъ ФАП базе, и сейчас связано с туристическим потоком. Я думаю, что с увеличением туристического потока доба ФАП бачӀун тоже не будет возможности. Поэтому этот вопрос у нас на контроле. Каждый день мы будем её контролировать. Газ в селении Харахи, ну, гьадинаб жо бугонаха, этому покойному хозяину я давал возможность построить, узаконить вот эту свою заправку. Цозул кьуна возможность, кӀизул кьуна дица гъосие возможность узаконить гьабизе жиндир заправка. Да, заправка гъоба букӀине ккола, с этим я согласен. Но дица вилълъун жакъа заправка баз гъоба бегьуларо. Я ждал, надеялся, что они узаконят. Это частная собственность. Дица гъосие гьабизе кколищинаб жоги гьабуна, ракьалъеги кумек гьабуна, бажарарщинаб кумекги гьабуна. У него это не получается делать пока. И дица гьадинаб решение принимать гьабуна, пока у него это не будет получаться, дица гъоб босун передвижка машин лъезе. Я поставлю туда машину, вот она будет приезжать, ну, цо къоялъ инего он заправится, приедет, ну, а так постоянно он там будет. Машина будет там, заправка у вас будет. В ближайшее время мы этот вопрос поставим. Гъо машинаги просто так данде кколаро, гъобги букӀине ккола со всеми документами. У него тоже он от какой-то заправки с лицензией, со всеми делами, чтобы он мог заниматься предпринимательской деятельностью именно в Харахинской зоне. Гъосие, может быть, нилъецаго по графику росабалъ витӀизе бегьула гъовасан. Цо къоялъ гьамуши, мушули, там, гӀоротӀи дове гьанив витӀун. Ну, там на зоне чтобы машина была, этот вопрос мы сейчас ищем машину. Я думаю, что в ближайшее время мы вопрос, гӀоротӀа водопровод в критическом положении. Мы знаем эту ситуацию, мы это поддерживаем, понимаем. Нижеца росун гъоцал трубабиги кьун рукӀана гьезие, что гъодо жамагӀаталъ жодоца лъезе рукӀине. Тот водопровод, жакъа, например, пока лъугӀизабизе ккола Харахинский водопровод. Харахинский водопровод, ситуация сложнее, чем ГӀоротӀа. Когда мы её завершим, гъоб кӀиябго буго цо программаласан бугараб. ГӀоротӀаги Харахиги бугана цо программаласан. Уже кӀиго сон балеб буго, Харахи дополнительными силами Харахи водопровод лъугӀизабизе бажаруларо. С водопроводом, я думаю, что пока Харахинский водопровод не решим, мы сейчас включиться в её работу не можем, но там, в принципе, готовый водопровод. Я не знаю, какие претензии, какие вопросы. Вот сейчас, если её пустить воду, она пойдёт в ГӀоротӀа. Никаких проблем там нету. Это, насколько я знаю, этим водопроводом пользуются харахинцы. Да, поэтому, если харахинцы пользуются, я думаю, да, ГӀоротӀа тоже вода. То, что с электричеством в зоне, Харахинской зоне, я думаю, что нужда бихьун батизе бегьула, вот 110-ка, трансформатор, наконец-таки мы её туда привезли, поставим, они хотят его забрать, мы хотим, чтобы они оба оставили. Цояб нахъе босун, кӀиябго вот гьезие къваригӀун буго, вдруг что случится, чтобы там было. Я думаю, к весне мы её подключим, установим, и свет довольно-таки достаточно в этой зоне у вас свет тоже будет. Ну, кроме того, что провода старые и всё это остальное. ХӀубалги нужда лъазе кколаха, исана уже почти 100-120 опор поменяли в районе. То, что давно не меняли, в следующем году ещё поменяют, ещё поменяют. Мы потихоньку, потихоньку идём к реконструкции. Что касается по тротуару Хунзахскому, тоже интересная ситуация. Аз бицунеб бугонаха, вот, что маршрутка не ходит по многочисленным, неоднократным жалобам некоторых людей, в том числе и обращения в Общественную палату, нужда лъала гураб. Гьараниб лъун букӀана маршрутка. По-моему, 6 месяцев, если я не ошибаюсь, я платил за эту маршрутку, он даже на газ не заработал. Вот ни один день на газ не заработал он. Вообще, нилъер гӀадамал гъодинал чагӀи ругоха. Маршрутка лъуна дица Сивухъан Хунзахъе. несколько определённое количество времени дицаго гӀарацги кьун биччан тана доб. Все, кто жалуется, что маршрутки нету, особенно щододесел, садятся в машины, уезжают. Попутный машин щвараб, едут на попутной машине. Все, кто жалуется. 10 къоялда гьоркьоб цо нухалъ или рекӀина гъол, или рекӀинаро маршруткалда. Я говорю, ну, слушайте, так нельзя делать. Нужда лъалеб буго, что по графику. Гьаниб Хунзахъ хъаладухъ дица лъун букӀана маршрутка по графику. Чтобы люди знали, что вот 12 часов он будет на этой остановке, 12:05 на другой остановке, в час там другой остановке. Вот всё было на целый день по графику он ездил. Целый день. 10 пассажир, 15 пассажиров в день. Что он будет делать? БукӀунаро, гьалеха, он же ушёл, он же сказал: «Нурмухьаммад, не получится». Вот не получается, он сказал, даже на бензин, газ не зарабатываю я, он сказал. Вот так и пришлось оставить. Добги тезе ккана, гьабги тезе ккана. Насчёт тротуара, благодаря нашему Абдулбатах Гаджиевичу у нас есть возможность сейчас построить тротуар Арани — Хунзах. Обещанный тротуар есть. Я думаю, что мы, ну, по крайней мере, в этом году он обещан. Сейчас уже приходили люди, Арани — Хунзах и ЦӀада освещение будет менять сперва. Потом уже, я думаю, что и тротуар, может быть, параллельно, может быть, отдельно, но тротуар тоже. Мы ходили своими силами, сказали, что будет это сделано за счёт Министерства транспорта. Поэтому такие вещи есть. У нас вообще есть проект Арани — Хунзах мост поднять, выровнять эту дорогу. Такой проект тоже уже готовый есть. Ну, когда он пройдёт, когда её будут делать, пока у нас нету никаких вариантов. Что касается терминала, гӀемерал суалал ругонаха, очень много бывает вопросов. Сейчас же все хотят переходить на безналичные расчёты. Была система, вот, когда кто-то, наверное, из вас участвовал по финансовой грамотности, приезжали, и в прошлом году приезжали, позапрошлом году приезжали. Есть система обналичивания денег через магазины. Такая система тоже есть. Через ихний аппарат, что там какой-то процент им оставлять, потому что если не рентабельно, если невыгодно, там какой должен быть терминал? Сбербанковский ли должен быть, сельхозбанковский ли должен быть, ВТБ ли должен быть? Вот все терминалы туда поставить же тоже никто не может. Поэтому гъолъ гьумуго гъоба цо терминал, да, очень тяжело. И в той зоне нет у нас её, и в этой зоне нет. Только в Хунзахе буго нилъер гъоб цо кӀиго, с Россельхозбанком по этому вопросу мы разговаривали с прежним руководством. Они поменялись, я думаю, что и с этим руководством сейчас. Вообще, чтобы вы знали, это Россельхозбанк хотели закрыть хунзахский филиал. Пока мы с трудом её удержали, удерживаем пока. Элъ бугана, токабада жаниб бугеб аппараталсан гӀарацги обналичить абун, гъозие цогидал льготаби гарун, гъодинаб система бугана, но пока это тоже не прошло. Ну, будем думать, в любом случае, посмотрим, хоть терминал лъезе, будем стараться. Стараться будем, по крайней мере. Конечно, безопасность, вообще безопасность всего буго нилъер основная задача. Кинабго жоялъул бугин ккола безопасность. Цоги абиз бокьун буго, то школалда гьарулел мероприятиял, это больше дица вот внимание гьабула школазде. Почему? Потому что это всё-таки основа наша. Школа, садики — это наша основа, это наше будущее. Гъобасан байбихьизе ккола все мероприятия, которые мы делали раньше, и новогодние мероприятия, и выпускные мероприятия, всё надо проводить в школах. Это делается ради наших детей. Это делается ради того, чтобы наши дети были нормально воспитанными, чтобы они могли адаптироваться в обществе. КъватӀир рачӀарал гъозда лъазе бугин, что можно делать, что нельзя делать. Гъодинал жал нилъеца гьаричӀони, нилъер лъимал къватӀир рачӀарал, как дикари будут смотреть, их обманывать проще простого. Жакъа чӀалади гурелъул, вот этот 3, 4, 5 тысяч человек в аэропорт, как пошли они? С ними же никто не разговаривал. Никто с ними лично не разговаривал. По телефону кто-то сообщение написал, что вот надо идти туда, что там какие-то вопросы. А неужели этот молодой человек не должен догадаться, что эти израильтяне сюда не приедут, что боевики сюда их не придут и так далее? Что это, много ума нужно для этого? Или что от того, что он туда пойдет, что от него никакого толку нету? У него главас, мисал бачунеб буган, нижеги бачунеб мисал. На площади сидит, стоит этот молодой человек, на шею повесил плакат поддержку палестинцев. Цо сагӀаталъ вугун вахъун чӀун, идёт, кофе попьёт, придёт, ещё час постоит, и вот так целый день. ГӀолохъанчи. Зарабатывает он. Да, он зарабатывает. А почему он не идёт куда-нибудь там работать, в течение этого целого дня поработал бы, заработал бы 1000 рублей, отправил бы туда детям палестинцев? И польза от этого больше была бы для них, наверное, чем от того, что он там стоит на площади и ходит туда-сюда, будоражит народ. Оле гъодина положение буго, нилъер чагӀи, вот какое он получил воспитание, на что он способен, то он и делает. Нилъеца воспитать гьабураб къайдалъ гӀола нилъер лъималги, нилъер букӀинесебги, гъолда релълъараб бугона. Жакъа нилъер цӀаларал выпускникалги гьечӀунани грамотный, цӀаларал специалисталги, а дальше что мы будем делать? Хадуб щиб гьабизе буго нилъеца, а где мы их возьмём, специалистов? Год пройдёт, 2 года пройдёт, гьанже абула учительзаби гьечӀила. А через 5 лет где они будут, учителя? Киса рахъизе ругел нилъеца учительзаби? Киса нилъеца рахъизе ругел агрономал? Киса нилъеца рахъизе ругел зоотехникал? Киса нилъеца рахъизе ругел строителал? А где мы их возьмём? Жакъа нилъеца школалда гъоги малъулел гьечӀунани, жакъа нилъеца гӀадлуги абулел гьечӀунани лъималаз. Да, бищун кӀудияб вопрос дица абулеб жо, вот такое ощущение, что нилъеда киназдаго магӀарумат школалда малъилан кколев вуго гӀадамазда. Ну, дида, например, магӀарумат школалда малъичӀоха. Дида, может быть, малъун батизе бегьула падежалги, может быть, малъун батизе бегьула кӀиго-лъабго предложение хъвазеги. А бицине магӀарумат малъичӀел школалда. Малъуларо школалда магӀарумат. Лъиданиги малъуларо. Лъиданиги лъазеги лъаларо школалда магӀарумат малъунилан. МагӀарумат малъизе ккола рокъоб. Эбел-инсуца малъизе ккола магӀарумат. Эбел-инсуда магӀарумат лъалечӀун лъималаз щиб бицине бугеб магӀарумат? Или пятидневкалъул обсуждение бугана, бурное обсуждение, куталда, нормально кколеб бугури, лъикӀ бугури пятидневка. Лъималазеги лъикӀ буго, родительзабазеги лъикӀ буго. И с удовольствием цӀализе лъугьун буго лъимал. Гьединал суалал ругона, цо къвалъ тӀаде, гьале гьаниб жакъа хъван бачӀун буго, об родительзал цӀа дагьаб бугана, об информация гьанже бачӀун буго гӀезегӀан. В Гацатлинской школе, оказывается, в 20-м году делали ремонт. Оказывается, строители хотели её полностью ремонтировать, а руководство, администрация не пустила это делать. Вот понятие чагӀазул гъоб бугонаха, когда человеку нужна должность, человек хочет получить должность директора, он не знает, как её заработать, что так директорами люди не становятся. Директорами вот так не становятся. Директор вугин ккола, бихьизабизе ккола хӀалтӀи чияс. Чтобы директором его поставили, он должен работу показать, что он способен быть директором. Вот такие люди же директорами не могут быть. Это же предатели. Вот он предатель, который предаёт. Вот такие вещи нельзя делать общественной палате. Это неправильный подход к жизни. Нилъеца абизе ккола, вот когда это стало, вот это когда стало, он должен был позвонить директору: «Уважаемый Абдурахман Магомедович, здесь штукатурка обвалилась, давай, пока никто не увидел, мы её заштукатурим заново и будем делать дальше, думать, что делать, чтобы дальше не произошло». А он этого не сделал. Вот этот человек этого не сделал, потому что ему это не нужно. Осие гъоб гуро къваригӀунги. Гьединлъидал гӀемераб жо бицине бегьула, дица ещё раз хочу вернуться к самой больной теме. У нас исламил тема буго ЖКХ, связана с твёрдыми коммунальными отходами. Мы стараемся делать всё возможное и невозможное. Но пока люди не будут платить, пока люди не начнут платить, мы ничего делать не можем. Гьале исана босе ккола нижеца машин для перевозки мусора. Она очень дорогая. Вот очень дорогая машина. Бищун басрияб учузаб машин 2-3 миллиона стоит. Старая машина, которым 15 лет. И будем мы её тоже ремонтировать, как эти две машины ремонтируем. А что делать нам? Когда за весь прошлый год собрали 200 тысяч рублей. Пока мы не будем платить, пока мы не научимся платить, гъобго лъелги кьезе ккола гӀарац. Лъе гӀарац кьуричӀони, мы же за воду деньги не берём. Мы же за то, что вам воду даём, мы подаём вам воду. Мы до вас доводим эту воду. Нижеца нужер рокъобе щван бачун лъин, за это надо платить. За воду не нужно платить. Дайте за то, что мы до вас довели эту воду. Нижеца гъоб къачӀазе ккола трубабиги, нижеца доба тӀасан источники къачӀазе ккола, доба рабочиял букӀине ккола, техника букӀине ккола и так далее и тому подобное. Это всё просто так не делается. Это нужно доводить до жителей Хаятмас. Вот это наша задача сейчас первоочередная. То, что мы сделали, ну, не видят люди, не видят, это дело каждого человека. Это мы не делаем ради того, чтобы кто-то видел это. Мы делаем это ради того, чтобы наши жители получили удовольствие. А дальше уже сознание людей, я думаю, потихоньку, потихоньку придёт. По кабинету, которому мы не ответили. На самом деле, честное слово, такое ощущение, что общественной палате, кроме кабинета, ничего не нужно. С этого начинается. Да, театр с вешалкой. Да. Вот теперь я вам объясняю. В прошлом году мы участвовали в программе, в той же программе по реконструкции библиотеки, заработали деньги и отремонтировали библиотеку, сделали модельную библиотеку. Ну, то, что сегодня она библиотека, её модельной назвать нельзя. Видимо, вы не ходите в библиотеку, поэтому у вас и нету никаких жалоб по библиотекам. Модельная библиотека, гъора лъун руго современная аппаратура. Это не книжная библиотека должна быть. Библиотека должна быть, туда зашёл человек, кому нужно реферат написал, кому нужно курсовую работу написал, кому нужно в интернет полез, там посидел в интернете, какую-то информацию вытащил, кому нужно книгу электронную взял оттуда, почитал там или электронно почитал. Эта библиотека предрасположена к этому. Она суперсовременное оборудование там есть. Вы же видели, там, наверное, экран стоит три раза больше, чем этот, несколько компьютеров стоит, но они будут пилиться. В 18-м году, которые поступили компьютеры, так и не подключились, уже, наверное, их, наверное, и нету там. И сейчас, которые мы получили, тоже так же будет. Потому что наше отношение такое к ним. Библиотека же так не должна быть. Вот движение первых должны начинаться в библиотеке. Вы должны туда прийти, открыть компьютеры и начинать работать в этих компьютерах. Оттуда надо начинать работу. Когда мы ремонтировали библиотеку, у нас одно из условий было доступная среда. Есть понятие такое, что каждый маломобильный гражданин имеет точно такое же право, как и мы, пользоваться этой библиотекой. Он тоже должен этого делать. Но поставить сегодня на этой библиотеке лифт снаружи, чтобы этот, поднимать маломобильных граждан на коляске, мы не можем. Это и не эстетично, и не получится там поставить этот лифт на улице. Поэтому у нас нет другого варианта, кроме как создать кабинет, в котором будет один из этих же компьютеров, там будет внутри, больше ничего там не должно быть. Один стол, компьютер и кнопка. Он нажимает кнопку, приходит туда методист, и она ему даёт всё, что он хочет. Хочет он в бумажном варианте книгу, хочет он на компьютере открывает всё это. Этот кабинет мы предусмотрели для него. Отдавать я её вам, Зубайр, как бы вы ни хотели, что бы вы ни говорили, отдавать этот кабинет ни вам, ни культуре, никому я не могу. Вот честное слово говорю, забрать кабинет у маломобильных граждан, не хочу сказать слово инвалид, не хочу, но отдавать этот кабинет вам я не могу. Другой кабинет, один из кабинетов я вам дал, в этом, где наша бухгалтерия. Другой кабинет, вот когда мне вопрос задали, Айтмаз, на этом Доме культуры, мне Камиль когда вопрос задал, его вопрос был в письменном виде, когда там кабинет дадут и так далее, и так далее. Этот глава села мне говорит: «Слушай, — говорит, — о чём он говорит? Он же ко мне пришёл, я же ему дал кабинет, — говорит. Он сказал, мне этот кабинет нравится, я здесь буду работать. Почему, — говорит, — он такие вопросы задаёт?» Так же был, Камиль? Никаких проблем. Нужда лъан букӀине цониги кабинет, цониги кабинет. Дица дие къваран ккун букӀунаро гьаниб. Нужда бихьун батизе бегьула, бихьичӀун батизе бегьула, гьанже лъан Камил дова жанив вукӀара, балагьизе гьацӀа бухгалтерал кинда жар гӀодор чӀун ругели. Дора централизованный бухгалтериялда щварищ нужер цонин чи дова жаниве? Киндал гӀодор чӀун ругел? Гьелеха, друг на друге сидят. Я же ничего не говорил. Тана, говорит, дица, берцинго тана. Слушайте, у меня обязывают общественная палата, то есть избирательная комиссия, мне нужно давать им кабинет, у меня вариантов нету. Ну, дир хӀалтӀухъабазда балагье, цо гьанже цони кабинет гьечӀо, в котором один человек сидит. Дица доридал фойе, кабинет гьаризе ккана дора жанир фойеялда, тӀаде рачӀарал чагӀазе бугеб фойеялда, потому что кабинетов не хватает. Здание построить тоже мы не можем сейчас. Это, чем это, есть другие варианты, вопросы, которые нужно решить первоочередной. Нилъеца абизе ккола бищун цебесеб цебе, хадусеб хаду. Нужее кабинет кьунилан, мне от этого плохо не станет. Очень даже будет хорошо. Дица жакъа 3 миллион бажанайару дихъа щайиланани, гьадин перечень хӀадуруман дица, дида бихьулеб буги, бищунго унтараб суаллъун 10 класс лъугӀараб цӀалдохъан, помимо школьного образования щигилан къватӀив вачӀуни, дальнейшее школа лъугӀаралдаса нахъе гьесул буги гӀолохъанлъи, хъизан-рукъ гьайзегӀан промежуток времени. Гьал хурхазул къокъон онани, гьабсагӀаталъ халаихъ нужеца кӀиго-лъабго рагӀилис, буквально 2-3 минуты. Их бачӀарас нахъе Хунзахъ росу цӀолохъа даргиязулги, закатали, азербайджанцал, кон щи унаран, узбекал, таджикал хӀалтӀил руго. Ну, нилъер хӀалтӀилейха. Цо суал вуди киназего. Бищунго гӀадан хвезарулеб жо щиб жо, нужер пикрулъ? Цо трубкайило, цо анашайило. Гьелдаса цеве безделье. Щибниги гьадин кьвенчӀо, арас къваригӀун буго, машина къваригӀун буго, кредитал роси къваригӀун буго, гӀемер хурхараб суал руго, щиб гьаниб лъикӀаб букӀине, кин гъодомине. ГьабсагӀат жаниб гьатӀан кӀудияв росулъ цониги штукатурщик гьечӀо. Сварщик вуго единственный Лакалов АхӀмад, хутӀарщинал гьечӀо. КӀиго моцӀ дир машиндал электрооборудование элементарный жо районалда къачӀан бажунар. ХӀалтӀулез бокьарав чи нилъер районалда. Гьаб профориентационный хӀалтӀи гьаз къваригӀун буго общий къайдалъ. Школалда гьола, точка роста гьаб буго гьанже байбихьун буго, но дальнейший гьанир росулъ кин гьалил дандеги бан гьеб суал, кӀвар бугеб суаллъун йикӀун гьадис. Магомед Османович, гьеб буго, ну, второй вопрос после образования, второй вопрос буго гьеб, почему бицина дица нужее? Вот нужда дица жиб данде лъалеб бицун буго. Кинацаго буго гӀарац къварагӀун буго. Ничего подобного. ГӀарац нилъер гӀолохъабаз къварагӀун гьечӀо категорически. 2000 рублей в день плюс трёхразовое питание кьолеб букӀана гӀараниб школалда хӀалтӀарав разнорабочий. Разнорабочиясе. Просто разнорабочий. Утром пришёл в 9 часов или 8 часов, до вечера поработал, лъабго нуха кваназе кванай, дуда малъараб хӀалтӀиги гьабе, рокъовеги гьаб, къоялъ босе 2000 гъурущ. Что не хватает гӀолохъанчиясе? Щиб къваригӀун нилъер гӀолохъанчиясе? Да, битӀараб дуца абулеб. Штукатурги гьечӀо, каменщикги гьечӀо, машин къачӀизе мастерги нилъер гьанив гьечӀо. ХӀалтӀичӀого гӀарац къваригӀарал гьечӀо анде. Да, гьеб буго, гьедда дун разияв вуго. А вот что делать с этим, Магомед Османович? С другими вопросами, и даже лъала, что можно делать с образованием, что можно сделать, как-то что-то я ещё, понятие у меня есть, но что делать с этими людьми, которые тунеядцев? Нилъер коммунистический заманалъ бугони тунеядцев. Гъозда щиб абулеб, у меня нету ответа на этот вопрос. Этих людей заставлять работать нилъехъа бажаруларо. Нилъер кӀоларо хӀалтӀизаризе, хотя элементарный бокьараб бакӀалда щола гӀарац хӀалтӀизе бокьарав чиясе. Ну, почему-то нилъер чагӀаз бокьунчӀо гьоб гьабизе. Щияли, не могу понять. Щезда щиб гьабизе кколеб лъаларо. Жакъа гьанисан, Дагъистаналдаса инехъан вуго севералде, моцӀица босулеб буго 100 тысяч рублей. Добе нахъ хвезабулеб буго 20 тысяч рублей, квартира кьолеб буго там 25-30 тысяч рублей, кваналеб, рокъове бачӀунеб буго 25-30 тысяч рублей, анкьго жакъоги бихьун, хадур рачӀун цинги дураса унтизеги унтун, Хунзахъа лечиться гьаризе больницаялде чӀобого учузаб бакӀалде. Вот понятие наших людей. Нилъер чагӀазул понятие буго. Гъодинаб гъолда щиб гьабизе кколеб? Гъобги буго, это один из таких вопросов, который нилъеца къватӀиб бицун, нилъеца къватӀиб гӀадамазда гьоркьоб, гьале кӀиго школа бана нилъер районалда. КӀиго школа бана в течение. Ни одного рабочего не было. Дова вукӀарав мастерас нужда лъан бугине. 110 тысяч рублей плюс 15 или 20 тысяч рублей за квартиру он получал. Мастерасе. Щолеб буго нилъер. Ну, гъоб нилъеда больно, обидно. Ну, а что мы можем делать? Щиб нилъеца абулеб гъолда, гъоб ситуация? Щиб гьабизе нилъеца бажарулеб? Дица дир пикру гьадин жо. Школалда цӀалулел цӀалдохъан, гьабсагӀат жаниб гьаб Хунзахъ росу босани. ВРО-ялде интерес буго, дзюдоялде интерес буго, настольный теннисалде интерес буго, хала боевой самбо буго, волейбол буго, конный вид спорта гьечӀо. Гьанже тӀасан суал лъезе. Ясал жалго таниги, васазул. Цониги видалде хьвадуларев вас, цо киниги хьвадуларев вас вукӀине бегьулар. Рес къотӀани, родителалда цее суал лъезе. Рес къотӀани мадрасалда гьаги витӀе, Къуръан цӀализе лъазе. Дун хварахъ дида хадув къулгьазе лъаларев вас дийищай? Гьедин лъезе ккола жив чи суал. ГӀанкӀу холевгун, хор гӀанкӀу лъугьаялъухъ, году нусахъе лъаларел, гъоб жо гьазе лъаларел. Кинабни гъоб жо чахъуб хъвезе чиги, кви хъвезе чиги, къватӀис ращин ккезе ккуна, уже мобильный бригада руго гьабсагӀат хъведаризе уни, чи кьезе уни, гьан биххизе уни. Магомед Османович, бицине, к чему мы идём? Нилъ ине руго к тому, что цо лет через 10 чагӀи хутӀарав чиясда бихьила, что нилъер хабзалал хобухъе жвагине гӀарац кьун. Мы к этому идём. Тракторал, Да, трактор батаниги, гӀадамал ратаниги рачӀунев нилъер гьанже, хобухъиз, потому что нилъер гӀолохъаби ругин гьечӀо гьура. И гьоркьоб хутӀун бугана вопрос бицинчӀого, батана дадаккун, дадаккун хутӀулеб буго спортивный школаби. А что, хвадили у нилъер лъимал спортшколалде? Очень даже хорошие тренера у нас есть. А что дальше? Процент чан бугеб? Ноль. Ноль выход. Абсолютно ноль. Хвадулги дагьал руха. Не, хвадул чай дагьал бугин абулар, гъозул списокалда рекъон балараб мехалъ, 1000, 2000 чи вугони гъой хвадулев. А зачем мы тогда их держим? А для чего они нам нужны? Вот там же надо вопрос поднимать. Почему один Гайбек ходит в спортшколы, ругается с ними? А почему общественная палата туда не идёт каждый вечер? Цо-цо кӀиги чи, Ислам, почему туда нельзя ходить? Орени ккола фотоаппаратги босун, ана гъойги снял и показал, что люди не работают. А ритӀула соревнованиязде, битӀараб буго, гъайдмаз с удовольствием ритӀана, цониги чи течӀо соревнованиязде ритӀичӀо. И что? И ничего, ноль. Вот как был ноль 5 лет назад, и сегодня ноль. Ну, лъалеб паспорт, на спорт сколько денег у нас уходит? 36 миллионов. 36 миллионов. 35-36 миллионов рублей. А на доп. Образование всего у меня уходит 60 миллионов. А толк какой? Нижер депутатский жиб росулъ, микь вичӀо депутат гьечӀо, рос цониги гьечӀо. КӀиги депутат вукӀа гьедина, шоторсанги гьабсагӀат жиб кӀиги депутат вихьизун нужер, гӀемер хутӀун къана, цо депутат Мулачев МухӀаммад Фарас нахъе, кинаги росулъа депутат гьечӀо росулъ. Общественниказги обязательно жо цо роли жуги депутаталги ахӀи, депутатал цадахъги гьай. Бокьара кин проверкалде унебуни, дуе гьаниб унебуни, нужеца проверкалде судухъ инкел букӀин буги жалоба рассмотреть гьез унебуни, гьале жо председателис къоло нужее предписание, ахӀи депутаталги, нужго цадахъ бокьара гьалде а. Гьеб Масуевская больницаялде ин кколаро батӀаго, больницаялде унебуни, нилъеца доб буги жо, цадахъ лъин гьениги, цоги-цоги структурадаги ин, гьенин жалоба рукӀун нилъер. Гьединго Мусо вукӀана нилъер общественник, гьанже депутат вуго, депутат рахъалун икколда, дов жинда щуго чи ругел вукӀун больница чӀун кӀуна дов. Дие жал гьезе гьаб, дов врачал гьенер читазе лишний жолъи дой, гьале жолъи чи щуни инкколар дой. Ну, нужер холелда баркат лъезеги, МухӀаммад цохъего, хӀалтӀизеги гьечӀо, сагӀатил, первый хитӀониги, пионерал комсомол ониги, ну, нилъеца гьабсагӀатил унахъ гуричагӀазе рекерун кумек гьазе рохун цӀологун. Гьанже гӀарац нуцин гъолги рачӀуней гьечӀо. Нилъер предпринимательги кехар ругин. ХӀалтӀизабун чи удивительный тӀалъи нилъер гьаб Хунзахъ гьечӀи, нилъер или гордость не позволяет что работать, или гӀамал не позволяет. Гьеб гъол нахъе ккун арщина гъол росаги, гъол халкъги, гъол они всегда выживать гьезул гьун рукӀан гъол, щай гургун, гъол тарамбазар рукӀудан, къватӀир хьвадулан, гъозул рес букӀинчӀо. Гьанже лъерал гьаракъа цо хъулухъги щвана, цо гьанже администрациялъ 20 000 гъурущги босана, больше они чем не думают, а кек уже рукӀун нилъер. Гьедин рукӀинчӀогун, гьеле МухӀаммад Цибабихьан ГӀалибеговас хӀалтӀи, гьединго цоги-цоги ралел, ну, рала гьадин буго гьабсагӀатил. ГьабсагӀатил гьадин даже рынокалъ гьечӀи, республиканский общественный палатаги, депутатский корпусги, ва чагӀи ретӀун хабулев, они регистрация гьабугищ гъоз, гӀарац кьолебищ гъоз, чем они занимаются. Гьав чагӀи штраф кьолеб. Кино чияс регистрацияги инккола, хотя бы цо кӀиго чи вугони занят, он же предприниматель или ИП вукӀани, жо вукӀани, гъодин гъобги букӀин ккола нилъер. Гьебги общественная палаталъги депутатазги гьеб контроль гьабизе ккола нилъер. Гьеб гӀарацу нилъер нужер росад буго, росад лъачӀунеб бюджеталде, районал дегун, район бюджеталде. Кинни дугӀани гӀарац ккола гьеб бакӀараб гӀарац. Гьелъиги нужеца гьес ккелаха поддержка, ну, киналго рохани нилъ хӀалтӀилде гуроги нужеха хъулухъ бижалда ручӀай. Цо свободный заманалъ нужеда эбги батаха, гьеб батар гьазе нужеги чорхое сахлъи кьеги гьавули баркат.